Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ob me kwv tij ntxaib tau sib raws tuaj mus rau hauv lub nroog Toov Seem uas yog txiv huab tais Suav liab Lij Feev Toom lub nroog. Nyob li ntawm Lis Koob Thaij ces nws rau siab nro nrhiav txhua lub tswv yim kom tau nkag mus rau hauv vaj loog huab tais tau mus ua hauj lwm ua qav num nyob rau hauv. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb ces tsuas yog niaj hnub raws nrhiav Lis Koob Thaij noog ib lub zos dhau lub zos, tsis hais zos Hmoob los yog zos Suav, ua rau Lwj Xeeb tau pom tau hais tias peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau tom ciam teb Suav lossis yog nyob rau hauv Suav ciam teb lawm, mas cov Suav yeej saib tsis taus thiab yeej ua phem rau tej zej zog Hmoob yam tsis ntshai kev cai tsoom fwv hlo li. Yog hais tias Suav ua phem rau lub zos Hmoob twg txog txij cov tub rog lossis yog hais tias tsoom fwv tej tub ceev xwm tuav kev ncaj ncees tuaj txog, mas cov neeg phem twb khiav lawm tag thiab ua hauj lwm tsis raws li siab xav hlo li. Tiam sis yog Suav ua phem rau Suav lawm no ces tib pliag zoj xwb, cov tub tuav kev ruaj ntseg sawv daws twb tuaj txhij vog. Muaj ntau ntau yam uas ua siab thiab saib tsis taus peb cov Hmoob kawg nkaus uas nyob rau ciam teb Suav uas yog Suav kav tswj, txawv hlo li ciam teb Hmoob, ua Suav thiab Hmoob los yeej muaj vaj huam sib luag zos. Tsuas yog koj yog kuv li pej xeem xwb, ces tsis cais pab cais pawg, yeej tsis cais hais tias koj yog haiv twg hlo li. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li noog noog. Lwj Xeeb txawm noog mus txog rau ib tug txiv tuam los pav, tus ntawd mas yog ib tug Hmoob xwb. Thaum Lwj Xeeb mus so rau nws tsev, nws tau noog rau Lwj Xeeb hais tias, koj hais tias koj tuaj puag tom teb chaws Hmoob tuaj no, vim li cas koj thiaj yuav tuaj deb tag npaum no, thiab koj twb tsis muaj ntaub ntawv tso cai ntawm txiv huab tais, koj tus txiv huab tais tuaj, koj tuaj rau hauv no yog ib tug neeg txhaum cai xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog kawg, tiam sis kuv nyiag kev tuaj xwb, yuav ua tsis tau ntaub ntawv tso cai. Qhov tseeb tiag lawm, kuv tuaj raws nrhiav kuv tus kwv uas nws tuaj raws li txiv huab tais Vaj Hmoob cov lus txib lawm. Ces tus txiv tuam los pav ntawd thiaj li hais tias, koj tuaj nrhiav koj tus kwv uas tuaj ua txiv huab tais Vaj Hmoob li hauj lwm. Vim li cas txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj tso hauj lwm rau ib tug nyuam yaus me li ntawd tuaj ua mas? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, qhov tseeb tiag lawm, txoj hauj lwm ntawd txiv huab tais Vaj Hmoob nws muab rau kuv, tiam sis vim yog wb ob lub ntsej muag sib thooj sib khw dhau lawm, ces txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li nkag siab yuam kev xwb. Tus txiv tuam los pav Hmoob ntawd thiaj li hais tias, ua yog li ntawd txoj hauj lwm uas neb yuav tuaj mus ua ko yog dab tsi tiag? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txawm yog txiv huab tais Vaj Hmoob nws txib kom kuv mus ua, tiam sis lub sij hawm thaum muab lus txib ces nws ho muab rau kuv tus kwv lawm. Kuv thiaj li tsis paub hais tias yog dab tsi, tiam sis qhov kuv txhawj xeeb nws yog ib txoj hauj lwm uas phom sij heev. Tus txiv tuam los pav ntawd thiaj li hais tias, koj puas muaj dab tsi uas yuav los qhia tau qhov tseeb hais tias koj yeej tuaj los ntawm txiv huab tais lo lus txib tiag no mas? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tsis muaj li. Thaum no tus txiv tuam los pav ntawd thiaj li hais tias, ntaub ntawv pov thawj tim khawv dab tsi uas qhia hais tias koj tuaj ntawm vaj loog huab tais Vaj Hmoob tuaj los koj tsis muaj. Uas yog li no, koj sim xav seb uas yog li koj muaj dab tsi zoo uas txog rau qhov txiv huab tais kam txib koj tuaj ua nws li qav num, vim rau qhov hais tias tsis tau pom dua ib zaug txiv huab tais yuav txib thiab muab ib txoj hauj lwm loj npaum li no rau ib tug neeg, ib tug hluas twg uas hnub nyoog tseem mos npaum li koj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, dab tsi zoo los kuv tsis muaj, tiam sis txiv hlob, txawm li cas los thov kom pab kuv nrhiav kom tau kuv tus kwv xwb. Txiv huab tais txoj hauj lwm ntawd kuv kuj tsis paub hais tias yog dab tsi, tsuas yog hais tias kuv nrhiav tau kuv tus kwv xwb, kuv yuav maj rov qab mus rau kuv lub nroog lawm. Ces tus txiv tuam los pav ntawd thiaj li hais tias, ua li los tau los mas, kuv los kuj tsis pom qab yuav nrhiav qhov twg vim rau qhov koj qhia tsis tau ib los meej tseeb thiab ib qho zoo li cas. Tiam sis kaj ntug tag kis kuv yuav sawv kev mus rau puag tom nroog loj. Mas ua li no, yog hais tias koj xav nrhiav koj tus kwv no los koj kuj sim nrog kuv mus lawm puag tom nroog loj seb puas pom. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd ua koj tsaug ntau na, yog li ntawd kuv yuav thov nrog koj mus, vim rau qhov kuv los kuj tsis yog cov neeg nyob rau lub teb chaws no, tuaj rau hauv no yuav mus noog ib tug dhau ib tug nws kuj phom sij heev lawm. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li pw ntawm tus txiv tuam los pav ntawm nws lub tsev, pw pw txog ib tag hmo ua ciav Lwj Xeeb txawm hnov zoo nkaus li leej twg mus mus kev nyob rau sab nraud, mas Lwj Xeeb yeej tsaug zog lawm. Tiam sis tuaj pw rau tej txaj chaw tej vaj tsev uas yus tsis swm, tej tib neeg uas yus tsis paub. Ces Lwm Xeeb nws yeej tsuas lam pw xwb, tiam sis nws yeej ua tib tug me dab ntub nyias ntshai. Thaum Lwm Xeeb hnov hais tias lub suab uas maj mam rhais ruam nyob rau sab nraud mas tsis yog mus kev ib yam li tej tib neeg mus kev, tiam sis lub suab nraud mas yog tib neeg nyas lawm ntag, zoo nkaus li maj mam nyas soj lawm ntag. Ces ua ciav Lwm Xeeb txawm hnov zoo nkaus li lauj zog lub suab ntaj tawm plaws hauv lub hnab los mus ntag. Thaum no lub Lwm Xeeb thiaj li rua kiag qhov muag lawm. Ces Lwm Xeeb maj mam zuag zog ntawm nws ib sab tau kiag nws rab ntaj. Lwm Xeeb yaws hlo nws daim pam thiab sawv tsees. Ces Lwm Xeeb thiaj li nyas kiag tawm plaws tuaj mus thiab. Lwm Xeeb twb tsaug zog lawm, nkawd nyas tuaj Lwm Xeeb twb hnov, tiam sis nkawd twb tsis tsaug zog, Lwm Xeeb nyas tawm tuaj mus nkawd twb tsis nco hnov. Thaum no Lwm Xeeb txav zog npuab kiag rau tim lub qhov rooj txaj, ces ua ciav txawm hnov muaj dab tsi tshum tshum ua nws tus ntsia liaj ntawd plam plhuav ntawm lub qhov rooj txaj, ces lub qhov rooj thiaj li qhib plho nrov qes lawm ntag. Mas tus txiv tuam los pas no lub tsev lub qhov rooj tsis yog cov qhov rooj tsis yog hais tias yuav laug tav toj, tiam sis yog cov qhov rooj qhib ib yam li peb Hmoob li xwb. Thaum nws qhib plho lub qhov rooj los nti kiag Lwm Xeeb rau ntawm ib sab lawm, ces ob tug tub sab txawm nkag kiag los rau sab hauv no. Ib tug thiaj ncaj qha rau ntawm Lwm Xeeb lub txaj, mas thaum no tsaus tsaus ntuj lawm, tsuas yog hais tias muaj cov duab ntsa sab nraud ntawm cov paj teeb uas nyob rau hauv lub tuam tsev ntsa tuaj mus rau hauv lub txaj los ntawm cov qhov rais uas thaiv ntawd xwb. Ces pom daim pam mas yeej kauv kiag ua tib thooj rau ntawm Lwm Xeeb qhov chaw pw ntag. Tus tub sab ntawd thiaj li tsa hlo nws rab ntaj teb ntag ua nws daim pam tu nrho. Ua ciav tam sim ntawd hnov Lwm Xeeb tib laig ntaj nrov phiaj sab nraud no tuaj mus dhau plaws rau pem hauv ntej xwb. Tus uas tsuav lub txaj ntawd ua nws pam tu tag ntawd thiaj li tig hlo rov qab los. Nws thiaj li tib laig nws rab ntaj tuaj mus, Lwm Xeeb thiaj li thaiv kiag nrov fwj ntheeb ncho plaws. Tam sim ntawd Lwm Xeeb thiaj li teb laig nws rab ntaj nrov qab tuaj thiab, teb ua nws tus ntawd tav ntuag tas, qw kiag tib suab quaj qaws nrov nrov ces ntog nrov kloog rau ntawd lawm. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li teb zes tawm kiag rau lub teeb roj av ua rau lub teeb cig kiag nrov plawg tam sim. Lwm Xeeb mam saib no, ob tug tub sab no yeej npog ntsej muag zoo zoo lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj li muab kiag ob daim ntaub yawm hlo, saib zoj ob lub ntsej muag ob tug neeg no Lwm Xeeb yeej tsis tau pom dua. Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj ib tug neeg khiav ceev ceev ncaj qha los txog ntua nrov toog toog los nres zog ntawd qhib kiag qhov rooj saib, pom ob tug tub sab ntog pawg lug ntshav liab vog, ho Lwm Xeeb tuav rawv rab ntaj tsa zoj taub hau tuaj mus ntsia rau nws. Lwm Xeeb saib zoj, nws yog ib tug ntxhais qhev nyob rau hauv lub vaj loog no tib yam nkaus xwb. Ces tam sim ntawd tus ntxhais qhev ntawd txawm qw tawg ntho hais tias, Tub sab os, sawv daws pab, los pab tam sim no muaj tub sab. Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Tsis txhob ntshai, kuv twb muab nkawd tua tuag lawm. Tiam sis thaum tus ntxhais qhev ntawd qw tawg ntho li ntawd ces sawv daws sawv zom zaws thiab ua vij voog, ho neeg ncig zom pes zaws rau ub rau no lawm ntag. Taw teeb rau av cig ncaj thuav, cig ntsaj thuav rau txhua txhua ces kaum vaj ces kaum tsev. Tam sim ntawd tus txiv tuam los pav thiaj li ncaj qha los txog ntua ntawd ces thiaj li xauj zoj saib zoj, ob tug tub sab tuag tib pob ntshav ces tsuas nrov rau txhua txhia qhov chaw. Nws thiaj li hais tias, Tub sab los sav, nej na, cia li muab nkawd luag coj mus zais cia. Tej ntawm no tsis txhob ceeb toom rau tsoom fwv thiab cov tub rog ib tug twg paub hlo li. Yog leej twg tsis qhov qhov ncauj cia rau lwm tus sab nraud paub, tus ntawd yuav raug teeb meem nkag siab lawm los pob. Ces sawv daws thiaj li hais tias, Ua li ntawd thawj coj los. Thaum no ces lawv thiaj li los luag tsuag tsuag ob tug tub sab no qab los mus lawm. Lwj Xeeb thiaj li ntsia ntsia rau tus txiv tuam los pav, nws thiaj li hais tias, Nkawd tsis tau ua li cas rau koj los pob me tub? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, twb yog kuv ceev faj tau ua ntej lawm, yog txhob yog li ntawd mas ntshe kuv twb tuag rau ntawm lub txaj no lawm. Ces tus txiv tuam los pav nkawd nyob nyob nyuaj pliag, nws thiaj li rov qab mus pw lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li lam pw ntawm lub txaj uas pam twb tu tag. Kaj ntug tag kis os, sawv ntxov ntxov, qaib twb tsis tau qua, tus txiv tuam los pav twb sawv los nog nra tag. Ua ciav Lwj Xeeb tsim los nws hnov los no, Suab nyuj nees twb heev lawm, sab nraum tsev tuaj sab nraum zoov tuaj lawm. Tus txiv tuav los pav thiaj li hais tias, Nej na, npaj zaub npaj mov tag lawm los pob, ib me chim yuav kaj ntug peb mus txog rau puag nraum kwj deg kwj ha sab nraud peb mam li mus noj su nyob rau nraud, mus noj tshais nyob rau nraud. Ces cov tub txib thiaj li hais tias, Peb twb npaj txhij lawm os yawg loj. Tam sim ntawd Lwj Xeeb thiaj li ntxuav muag tsuag tsuag tawm plaws tuaj txog ntawd. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Peb yuav mus ntxov no los txiv tuav los pav? Tus txiv tuav los pav thiaj li hais tias, Yog lawm, yuav tsum tau mus ntxov no, tsam ces ib hnub peb mus tsaus ntuj mus tsis txog nraum lub nroog. Tiam sis qhov tseeb tiag mas yog tus txiv tuav los pav no yuav npaj sawv ntxov mus kom txhob muaj leej twg hnov txhob muaj leej twg pom xwb. Yog tias muaj neeg hnov neeg pom, thaum lub sij hawm koj mus neeg coob coob ntawd, yuav ua rau muaj cov tub sab raws qab tuaj muab tua tog teb tog kev coob leej ntau tus zoo li ntawd. Ces sawv daws mas thiaj li ceev faj kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawd uas yog cov tub lag tub luam yog cov tshwj xeeb tshaj plaws, mas nyias raug tua rau yav kev yav ncua heev tshaj plaws. Thaum no tus txiv tuav los pav ntawd thiab nws muaj xya yim leej tub rog nrog nws, sawv daws thauj ntaub thauj xo tawm tuaj mus lauj. Muaj tsib tug txiv nees, ib tug yog txiv tuav los pav tus, ho dua li plaub tug ces puav leej ris tib co nra ntaub xo, thiab tej khoom siv hauv lub vaj lub tsev, tej khoom siv rau tej poj niam, tej khoom siv rau yus lub cev kom zoo nkauj zoo nraug. Lawv tuaj mus lauj, Lwj Xeeb nrog cov tub rog taug ko taw, ho tus txiv tuav los pav caij txiv nees maj mam taug tuaj mus nyaj tsaj nyuj nyob. Lwj Xeeb nyob rau ntawm ib sab nrog tus txiv tuav los pav no tham lub loo lub loo tuaj mus. Lawv tuaj tuaj ib hnub lub hnub qaij nrus lawm ntag, txog rau puag nraum ib kis tsuas ti ti lawm. Thaum no tus txiv tuav los pav thiab nws cov tub rog txawm nres zog ib nyuag pliag. Tus txiv tuav los pav tsis hais dab tsi li, ces nws txawm hais rau sawv daws hais tias, Ces peb so ib nyuag pliag. Lawv so, ua ciav tus txiv tuav los pav pheej tab, lawv los so rau pem qaum kev ntawm ib tsob qab ntoo, ces tus txiv tuav los pav pheej tab tawm mus rau nram kev ntsia ntsia rau ob kis tsuas ntawd tag, rov qab los zaum zaum ib nyuag pliag, rov qab tawm mus rau nrad rov qab ntsia ntsia rau ob kis tsuas ntawd tag, ntsia ntsia rau tom qub qab kev ces hais tias, Peb mus tau lawm. Lawv thiaj li rov qab cab kiag plaub tus txiv nees ntawd tawm plaws los rau nram kev no thiab. Tus txiv tuav los pav nce hlo saum nws tus txiv nees ces tuaj mus ntag. Tuaj mus nkag kis tsuas ntawd ua ciav ntsiag to, Lwj Xeeb mas nws tsis nco qab ras faj dab tsi, tiam sis tus txiv tuav los pav thaum tuaj txog rau ntawm kis tsuas ntawd ua ciav ntsiag to tsis hnov lub suab kab suab noog li. Ces nws thiaj li nthe nqho rau sawv daws hais tias, Nej sawv daws na ceev faj na, tsam los muaj tub sab neeg phem nyob rau ntawm cheeb tsam no. Thaum no sawv daws nyias thiaj li npaj kiag nyias tus kheej zuj zeeg. Ob tug tub rog, ob tug tub txib uas mus ua ntej ntawd lawm thiaj li hle hlo nkawd ob rab hneev ntawm xub pwg, coj los muab xub nias kiag rau txoj hlua, ces twb rub kiag rab hneev ris tsawv lawm ntag, yuav npaj tua rau txhua txhia qhov chaw xwb. Xam ncig pes lees rau ub rau no ua ciav tam sim ntawd nrov tib toog saum hauv tsua los mus vwm toog ntawm ib sab ua nws ib tug tub rog sab ceg sab xub pwg zuav zog ho sab ceg dam kiag, lub pob zeb ces luaj nkaus li ib lub thoob. Tus tub rog ces quaj qaws, tus tub qhe ntawd ces quaj qaws tam sim. Sawv daws thiaj li xam pes lees ncig rau saum hauv tsua sab tim uas lub pob zeb dov los mus, ua ciav sab tim no xub hneev twb ya fij fwj tuaj mus. Lwj Xeeb saib zoj tsis tau lauj, muaj tib neeg zov kev tos tua lawv lawm ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li lauj zog nws rab ntaj thiab hle hlo nws lub yias hlau coj los tuav kiag rau ntawm tes tam sim ntawd. Thaiv hlo ob peb tug xub hneev tuaj mus teb Lwj Xeeb yias hlau nplaws nrov nplij npleeb rau ub rau no. Tsa zoj qhov muag los mus ntsia rau tus txiv tuam los pav ua ciav nws lauj zog nws rab ntaj thiab nplawm ua lwj ua liam thaiv cov xub hneev mas dhia nrov nrib nreeb rau ub rau no. Ib tug xub hneev teb rau ntawm nws tus txiv nees ces nws tus txiv nees thiaj li tuam phov ntws tsa hlo taub hau ua rau tus txiv tuam los pav tsis nco qab faj tuav tsis yeej txoj hlua. Nws poob thav saum tus txiv nees los mus nrov poog rau hauv no. Ib tug xub hneev thiaj li ya teb tuaj mus rau ntawm tus txiv tuam los pav sab xub pwg uas yog sab tes xis. Nws saib zoj tus xub hneev muaj tshuaj txhaum los sav, nws thiaj li muab tus xub hneev dam kiag. Thaum no nws tig hlo saib rau nws cov tub txib cov tub qhe sawv daws ntog vig voog lawm ntag. Xub hneev ces rhais zog pes zaws rau ntawm tej hauv siab ib ce thoob plaws. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li tig hlo los rub kiag nws sab caj npab thiab hais tias, Sawv los wb mus tam sim no. Thaum ntawd nws ntsaj qawm hais tias, Kuv mus tsis tau lawm, yog koj yuav mus ces koj kav tsij khiav peem koj txoj sia lawm xwb. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tau, wb yuav tsum ob leeg mus. Ces tam sim ntawd cov tub sab twb nqis zom zaws ob sab tsua los nqis plhuav rau pem ncauj ke thiab nram qub qab kev uas lawv tuaj dhau ntawd. Thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd ntag, Lwm Xeeb thiaj li sawv tsees thiab xam pes lees rau txhua txhia qhov chaw. Cov tub sab ces twb tsis quav ntsej Lwm Xeeb nkawd hlo li, khiav vij voog ncaj qha los tuav nkaus cov hluas nees cov txiv nees uas thauj nra ntawd. Ib tug tub sab thiaj li hais tias, Yawg hlob, no yog ib txiv tub xwb, yuav ua li cas rau? Tus thawj coj thiaj li hais tias, Tsis yuav ua li cas, ua li txhua niaj txhua zaus peb ua xwb los mas. Txiav ceg los yuav tsum rho cag thiaj tsis muaj qhov hlav tom qab tuaj. Lo lus txiav ceg rho cag no ces yog hais tias tua leej txiv lawm kom tua me nyuam, tua ib tug lawm tua kom tag nrho, thiaj tsis tshuav leej twg rov qab tuaj pauj kuv ntsim siab, tuaj pauj kuv zaub ntsuab. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko twb muaj zoo tes zoo taw thiab ua cas tsis mus khwv? Tsuas yog niaj hnub tuaj ua tub sab tos kev tua neeg txeeb luag teej tug xwb. Tiam sis mas cov no yog Suav xwb ces lawv hais lus Suav xwb, tiam sis Lwm Xeeb lawv yeej txawj lus Suav tib yam nkaus. Lawv thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, Koj cas muaj cuab kav los qhia peb thiab los? Koj puas paub peb pab ntawm no yog leej twg? Peb yog cov tub sab ntawm lub dawm tsua no, tsis muaj ib pab twg uas yuav tsis paub txog peb hlo li. Tab txawm yog tub rog kiag los twb tseem zam kev rau peb, twb yuav tuag txog tes no lawm tsis muaj cav los hais lus thiab li yom? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Kuv suav ib txog peb xwb, muab sij hawm rau nej khiav ntawm thaj chaw no mus. Thaum no lawv thiaj li sib sib ntsia thiab luag zom pes zaws rau Lwm Xeeb. Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias ib. Thaum no lawv tseem ntsia rau Lwm Xeeb seb Lwm Xeeb yuav ua cas. Lwm Xeeb suav ob, ces ib tug tub sab ntawd meem nws txom ntag, nws tseem cav ntsim hniav zaig rau Lwm Xeeb. Lwm Xeeb suav ob tag nrho xwb ces Lwm Xeeb ntsiab ntho nws sab tes teb nrig ntawm nws plab nrov phooj ua rau nws txiaj loo rau poog rau tom ntej. Mas Lwm Xeeb yeej tsis siv cuab yeej dab tsi li ntag, tes dawb tes npliag xwb los ntaus nrog lawv cov muaj ntaj no tib si. Vim kev siv ntaj no mas yog siv rau cov neeg muaj txuj xwb, thiab cov neeg uas thaum lub sij hawm luag coob coob lawm xwb, thiab yog xav kom luag tuag kiag tam sim mas thiaj siv ntaj xwb. Ces Lwm Xeeb tau teb ua nws tus tub sab ntawd txiaj loo pov rhees de nkaus ob dag nrov poog teem nkaus rau tim pob zeb. Thaum no lawv teg ntsia kiag rau lawv tus neeg nrov toog tim pob zeb lawm ntag. Ob tug thiaj li nam ntxiag los teb ntag tuaj mus, Lwm Xeeb tig hlo nraub qaum thiab rho nws ob sab caj npab no ntsawj tuaj mus nrov phooj rau ntawm nkawd ob tug ntawd ob lub plab ua nws duav nqa hlo. Ces Lwm Xeeb thiaj li tig hlo los ncaws ib leeg ib teg ua nws nrov npij phooj rau ntawm nkawd ntsej muag ua rau nkawd txiaj loo pov rhees rov kiag ib leeg ib lub rov qab nrov poog da da rau hauv av. Thaum no Lwm Xeeb tig hlo los saib rau ib tug tub sab tab tom nam ntxiag los rau ntawm tus txiv tuam los pav thiab tsa hlo nws rab ntaj. Lwm Xeeb nyob deb ntawm tus txiv los pav li peb dag nram hav no. Ces Lwm Xeeb thiaj li nthe nqho ib suab hais tias, Txiv ntxawm khoov, zam lawv hauv qab zog nawb. Ces Lwm Xeeb teg nqus zog nws lub nrig nram no teb ntaus nram no tuaj mus, nrov voog nram no tuaj xwb yeej tsis pom hais tias muaj dab tsi li ntag, ua ciav nrov toog ib teg rau ntawm tus tub sab ntawd. Pom ntsawj kiag ib teg cua ntsawj tuaj mus nrov poog ua nws tej khaub ncaws tej ces ntaus cua ntxiag, ua rau nws txham kiag ib suab zaum ntua ntawm chaw, ces cia li ntswj qees npaum nkaus li nab ntswj lawm xwb ntag. Thaum sawv daws pom li no ces sawv daws thiaj li hais tias, Tsis tau, nyuag hluas no muaj txuj na, khiav. Ces sawv daws thiaj li khiav vij voog tag lawm, tshuav muaj peb plaub tug tub sab ntog pawg pes lug. Ces Lwj Xeeb thiaj li los qw lias rau ntawm tus txiv ntxawm ntawd ib sab, thiab Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Wb cia li mus tam sim no, tiam sis koj raug tshuaj txhaum lawm, mas yog li no koj tsis txhob nti thiab tsis txhob siv dag siv zog heev heev, cov ntshav nws thiaj li yuav tsis kiav ceev tswj koj tus kheej kom tus tus. Yim koj ceev loj, yim koj lub plawv dhia ceev mas cov taug haj yam yuav khiav ceev rau koj lub nrog cev xwb. Lwj Xeeb thiaj li tsa tau nws sawv tsees, ces Lwj Xeeb thiaj li muab kiag ib lub nra nees daws tsuag tsuag cov ntaub xov poob pig poog rau hauv av. Ces Lwj Xeeb thiaj li muab kiag tus txiv ntxawm no maj mam phoj phoj ntiab ntiab nws nce hlo rau saum tus txiv nees, ces nkawd thiaj li los mus ceev nrooj nrog rau peb tug txiv nees ntawd, ua ib tug ib nra ib tug ib nra. Lwj Xeeb nkawd los nrawm nroos ua ntej ntxeev lawv roob rau puag sab nraum no. Thaum no lub lig thiab tsaus ntuj lawm, yuav los mus hla tsis dhau lub zoov no. Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, wb yuav mus hla tsis dhau na lub zoov no, zaum no wb tau nrhiav chaw so. Tus txiv ntxawm Los Pas ntawd thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, nyob rau pem ntej pem ko muaj ib lub qhov tsua, lub qhov tsua ko sawv daws yeej tuaj pw tuaj so nyob rau hauv ko tsis tseg. Wb mus yog hais tias muaj neeg tuaj so nyob rau hauv ko los wb nrog lawv so, ho yog tsis muaj los wb mus so nyob rau pem ko mas thiaj li tsis ntsib kev phom sij na. Cas nkawd mus txog ntua rau pem lub qhov tsua pem tib pliag zoj xwb ces cov txiv nees thauj nra twb lawv qab los zom zaws los txog ntua ntawd thiab, cuag nkaus li cov txiv nees mas yeej paub paub kev lawm. Ces thaum no Lwm Xeeb thiaj li mus cab tsuj tsuag cov txiv nees coj los khi tsuj tsuag thiab thauj tsuj tsuag cov mov su, cov mov uas ntim tuaj ntawd coj los rau nkawd noj tsuj tsuag. Noj tsuj tsuag tag nrho xwb twb tsis tau muaj sij hawm yuav tham dab tsi, ces Lwm Xeeb thiaj li hais kiag rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, txiv ntxawm na, koj lub qhov nqaij no mas yuav tsum tau muab phais tawm. Kuv los kuv tsis yog kws tshuaj tsis paub thiab, tiam sis mas thaum nyob rau tsev kawm kuv yeej tau kawm me ntsis thiab. Ces thaum no Lwm Xeeb thiaj li muab kiag txoj khaub hlab coj los pav zoj kiag rau ntawm tus txiv tuam Los Pas, tus txiv ntxawm ntawd lub qhov tso los rau saum nws xub pwg zoj khov kho ntag, ceev npawv nruj qees rau. Ces thaum no mas nws quaj ntsaj qaws xwb. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, ua tiag nyiaj na. Ces Lwm Xeeb phua tau ib nplaim xyoob ntse ntse coj los hlais kiag ua nws ntxhav mas pais txhev ho ntxhav tsis txiaj txev hauv tuaj mus xwb ntag, tib co ntshav dub nciab ho xiav lus xwb. Lwm Xeeb hlais kiag tau, ces maj mam muab tus xub hneev muab qhov nqaij ntawd rua kiag, ces maj mam muab tus xub hneev tshe kiag hauv los mus tso plhuav nrov nrawb rau ntawm lub pob zeb, tus xub hneev mas dub nciab xwb. Lub hau hneev hlau ntawd mas dub nciab thiab ua thi zis xwb ntag. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, koj ua tiag nyiaj ib lwm ntxiv na. Ces Lwm Xeeb ntsiab ntho tau ib lub ncaig liab ploog coj los tso plhuav rau lub qhov nqaij nrov txej tam sim ntawd ho nrov voog, nplaim taws ces txhawv yaws cig lam lug cig ntsaj thuav npaum nkaus li pleev roj xwb ntag, nrov voog hauv tuaj mus teb tib nplaig cig ntsaj thuav ces tus nplaim taws mam li tuag zog lawm. Thaum no mas tus txiv ntxawm Los Pav ntawd mas quaj kawg nkaus, vim rau qhov hais tias mob kawg kiag. Tag nrho lub ncaig tuag kiag ces Lwj Xeeb mam li thau kiag lub ncaig taws los thiab muab qhov nqaij ntawd qhwv kiag rau. Lwj Xeeb hais tias, ua li no cov taug nyob rau hauv thiaj li yuav tuag thiab koj qhov nqaij no thiaj li yuav tsis lwj. Nws qhuav thiab ua khaub puab tuaj lawm, ntev zuj zus, tej zaum yuav caws pliav, tiam sis koj qhov nqaij yuav rov qab los siv tau zoo li qub dua. Tab sis mas thaum no ces tus txiv ntxawm hnov kub lug ti nkaus pob txha xwb lauj. Thaum no mas nws twb tsis yog kub ntawm qhov nqaij ntawd xwb, kub thoob plaws ib ce hov fws ces ntws si ntws si xwb ntag. Lwj Xeeb tsis hais dab tsi ntau, kho tsuj tsuag chaw pom kiag rau ntawd ces Lwj Xeeb hais tias, koj pw nyob rau ntawm no, hmo no mas koj yeej mus pw kom tsaug tsaug zog ntag. Tib nyuag pliag zoj no xwb cov tub sab yuav raws wb qab los, lawv yeej paub hais tias wb mus tsis dhau lub zoov no, tso kuv mam li zov koj wb na. Ces Lwj Xeeb zuag zog nws rab ntaj thiab muab nws lub yias hlau tso kiag rau ntawm tus txiv ntxawm ib sab thiab hais tias, muaj dab tsi los no ces koj siv lub yias hlau no los tiv thaiv koj. Lwj Xeeb kom nyo rau tom qhov dub dub tsaus nyo ploj kiag rau tom plawv sab nraud plawv zoov lawm xwb, ho hauv no yog qhov tsua. Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd nws xav zoj hauv nruab siab hais tias, yuav ua cas lauj, hmo no ces yog luag tuag ces tuag, tso ces dim lawm xwb. Lam nyob ntawm no khooj seb yuav muaj dab tsi tshwm sim lauj. Ua ciav nws tos tos pw pw ib chim ib tag hmo, thaum no nws lub taub hau mas dias daws los ntawm qhov nqaij uas mob ntawd. Ces nws tsaug zog los tsaug zog npaum li ntawd thiab sab kuj sab lim kuj lim, ua ciav nws hnov dab tsi poob rhuaj rhuaj poog rau hauv av, npaum nkaus li ib tug neeg poob saum ntoo los mus ntag. Cas nyob nyob ho hnov rhuaj rhuaj poog tom ntej thiab. Nyob nyob ib nyuag chim ua ciav hnov ib lub suab qw suab ntsaj kiag ntawm qhov ncauj tsua uas yuav nkag los hauv lub qhov tsua no, nrov kig kloog ntawd xwb thiab. Ces nws cia li looj los lawm. Ua cas kaj ntug tag kis los nws tsim los nws lub qhov nqaij tseem mob mob tiam sis tsis mob npaum nag hmo lawm, thiab tsam no ces mloog tau zog lawm. Ho Lwj Xeeb ces twb rauv taws cig pluj plej, thiab muab cov nqaij nyuj qha uas nkawd ntim tuaj ntawd coj los ci nrog rau ua tau mov tiav los tib si lawm ntag. Kab noog ces quaj zom pes zaws qab ntuj dawb vog lawm ntag thaum no. Nws mam saib zoj rau nram hav no ntuj, cov tub sab uas Lwj Xeeb tua tuag es thaum los nyas nkawd ces pawg pes lug xwb, thaj tsam li ntawm xya yim cuaj leeg ntawd ntag. Lwj Xeeb muab luag coj los tso tau tib pawg, khawb tau qhov tib si lawm npaj yuav muab faus lawm xwb. Tiam sis mas Lwm Xeeb tseem tos seb tus txiv ntxawm ntawd sawv los nws saib seb nws puas paub cov no ib tug twg tso, vim hais tias nag hmo thaum pom pom kev mas lawv npog ntsej muag zoo zoo lawm. Nyob rau nag hmo thaum lub sij hawm tsaus ntuj ces cov tub sab no twb raws qab los yuav los tua kom tau nkawd no, tiam sis Lwm Xeeb ho npaj nws tus kheej thiab tshaj li dua lawv lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj li muab lawv tua tuag pawg pes lug, pw tau tib pawg rau ntawd. Thaum no ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, koj sim mus ncig saib cov tub sab ntawd seb koj ho puas paub txog ib tug twg. Thaum no nws thiaj li mus ncig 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 saib tag nrho, nws thiaj li saib zoj, ub, muaj ib tug. Tus ntawd mas no yog nws ib tug qhev nyob rau hauv tsev kiag thiab ntag. Ces tus txiv tuam loj pab thiaj li nti tawg ntho nrov phib, nyuaj dev vwm dev tom tswv no, yog ib niag neeg thov khawv kuv khaws coj los nrog kuv nyob ua kuv qhev xwb, muab qab rau noj muab tshiab rau hnav, tseem tsis nco kuv txiaj ntsig, raws qab tuaj ua phem coj neeg phem tuaj tua kuv, tsim nyog tuag heev lawm los mas koj na. Ces nws thiaj li rho ko taw tib tuam nws tus tub qhe ntawd lub cev uas nws dov lam nrov kib kloog ntawd rov poog rau hauv lub qhov ntxa. Thaum no nws thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, Me tub, kuv paub lawm hais tias yog vim li cas txiv huab tais thiaj li tso txoj hauj lwm no rau koj tuaj ua. Qhov tseeb tiag koj yog ib tug neeg tshaj lij thiab muaj txuj zoo heev. Zaum no kuv ntseeg koj lawm, tiam sis kuv xav tsis txog hais tias ua ciav txiv huab tais cia li tso lwm tus tuaj ua hauj lwm, yam tsis ceeb toom dab tsi rau kuv paub hlo li. Ib txwm txiv huab tais Vaj Hmoob yeej tsis kheev hla kuv taub hau zoo li no ib zaug hlo li. Los yog hais tias peb sawv daws ua txhaum dab tsi tiag es txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li muab peb tso pov tseg zoo li no, tsis quav ntsej peb li lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov cov tub rog los? Thaum no nws thiaj li hais tias, Yog lawm, kuv yog ib tug tub rog zais rog xa tuaj nyob rau ntawm no tau 18 lub xyoo no lawm. Kuv tus zauv yog 107. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tseeb tiag los? Koj yog cov tub rog zais uas rog xa tuaj hauj lwm nyob rau sab ciam teb Suav no los? Thov hawm koj lauj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li thaub qab kiv ruam txhos caug zog thiab hawm zog rau. Nws thiaj li hais tias, Cia li sawv, txog txij txiv huab tais Vwj Xeeb Pov xa neb tuaj hauj lwm thiab tsis qhia rau kuv paub, txhais tau hais tias tej zaum neb yog cov tub rog uas qib siab sab kuv lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txhob to taub yuam kev li ntawd ko. Qhov tseeb tiag txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb yeej tso peb tseg ntev lawm. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb tau nruam sim mus nyob ntuj ceeb tsheej los tau muaj tsib lub xyoos no lawm. Thaum no, thaum tus thawj tub rog zais ntawd hnov dheev hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb tau tuag lawm, ua rau nws lub kua muag poob nthav, nws thiaj li txhos caug ntua thiab quaj qawm hais tias, Txiv huab tais, txiv huab tais nws twb tau tso peb tseg lawm no los? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv tsis paub hais tias yog vim li cas nej thiaj li tsis paub txog qhov xwm txheej qhov xov xwm no. Thaum no tus thawj tub rog zais ntawd thiaj li hais tias, Peb yog cov tub rog zais, tab txawm yog txiv huab tais kiag los nws yeej tsis qhia rau ib leej twg. Nws tsuas paub, peb tsuas paub txij nws, nws tsuas paub txij peb xwb. Thaum nws tuag tas ces zoo yam li tsob ntoo uas nkoj cag, peb zoo yam li lub txiv uas txi rau ntawm tsob ntoo. Thaum ntoo koj cag tu tes tu taw tag lawm ces peb yuav mas ploj mus lawm zuj zus xwb. Kuv yeej ntshai rwg hais tias ua ciav tau ob peb lub xyoos dhau los no tsis muaj xov xwm dab tsi li lawm, tsis yog hais tias txiv huab tais muaj teeb meem dab tsi lawm los cas. Tiam sis kuv cov mej zeeg uas xa rov qab los muab xov ces los ntsiag to lawm xwb. Thaum no mas tus tub rog ntawd nws quaj thiab tu siab kawg nkaus li lauj. Nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Yog li ntawd tam sim no leej twg yog tus nce lua txiv huab tais Vaj Hmoob lawm? Ntshe lub teb chaws yuav ntxhov quab niab thaum lub sij hawm uas txiv huab tais tso lub ntiaj teb tseg. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj tsis txhob poob siab. Ua ntej thaum uas txiv huab tais yuav tso lub ntiaj teb tseg, nws twb tau ras txog tej teeb meem ntawm ko, ces nws thiaj li tau teeb tsa rau nws tus tub uas yog tus tub hlob uas yog txiv huab tais Vwj Loos Thaij. Ho nyob li ntawm tub huab tais Vwj Koob Tsheej los nws kuj raug teeb tsa los ua tus txiv huab tais kav tswj lub nroog Tooj Xeeb. Tus thawj tub rog zais thiaj li hais tias, Tseeb tiag los? Yog tias muaj tseeb li koj hais, txoj hauj lwm uas txiv huab tais xa neb tuaj zaum no yuav tsum yog txoj hauj lwm uas tseem ceeb heev. Cia rau kuv mam pab koj raws nrhiav koj tus kwv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog lawm, txoj hauj lwm ntawd yuav tsum yog txoj hauj lwm tseem ceeb, tiam sis lub luag hauj lwm thiab txoj hauj lwm uas yuav tsum tau ua ntawd raug nthuav qhia rau kuv tus kwv tag lawm. Tiam sis tus uas yuav ua tau, kuv ntseeg hais tias yuav tsum yog kuv xwb, vim rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd txiv huab tais nws xaiv kuv los ua txoj hauj lwm no vim yog kuv txawj txawj teg, tiam sis nyob li ntawd kuv tus kwv, kuv txhawj xeeb hais tias nws los ua txoj hauj lwm ntawm no zoo yam li muab tes coj mus tuav hlauv kub xwb. Thaum no tus thawj tub rog zais thiaj li qhia rau Lwm Xeeb hais tias, yog hais tias nej yog cov tub rog zais uas raug xa tuaj tshiab tshiab xwb, txoj ncauj ke uas yuav nkag mus tau rau hauv txiv huab tais vaj loog los sis hais tias yuav tuaj nyob tau rau hauv no, mas yuav tsum yog pib los ntawm kev uas yuav ua txoj twg los tau kom tau nkag mus nyob rau hauv vaj loog. Neb tseem yog me nyuam yaus ntawm li ntawm neb xwb, txoj kev uas yuav nkag mus tau rau hauv ces yog ua luag qhev xwb, tiam sis yog cia li ua zoo zoo, mus thov zoo zoo luag yuav tsis kam. Yuav tsum yog los ntawm txoj kev uas raug muag dag muag zog los sis yog raug nyiag coj los muag rau xwb. Ntawd ces yog pab pawg neeg tub sab ntes me nyuam yaus xwb ntag. Ntawd yog txoj ncauj ke yuav nkag mus tau rau hauv. Vim rau qhov hais tias txhua txhua lub xyoo twg mas yuav muaj cov me nyuam tub nyuam qhuav hlob tiav hluas ib yam li neb ob tug ntawm ko raug yuav los ua tub rog thiab ua tub qhe nyob rau hauv vaj loog tsis tsawg tshaj li ntawm 500 leej. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, tseeb tiag los? Tus thawj hau rog thiaj li hais tias, yog lawm. Yog li ntawd neb twb tuaj rau hauv lub nroog no tau pes tsawg hnub pes tsawg hli no lawm? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, wb tuaj tau peb lub hlis lawm. Peb lub hlis no los? Yog peb lub hlis, yog hais tias cov nrawm mas tej zaum nkag mus tau rau hauv vaj loog lawm, ho yog cov qeeb no mas tej zaum kuj tseem tab tom nyob ntawm cov tub sab ntes me nyuam yaus ntawd xib teg xwb. Tsis txhob txhawj, kaj ntug tag kis wb mus lawm rau tom nroog, vim rau qhov hais tias txhua tsav txhua yam yuav muaj muag nyob rau tod, tsis hais neeg, nyiaj txiag, lag luam, kev twb txiaj yuav pob, txhua tsav txhua yam muaj nyob rau nroog loj tag nrho. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces wb cia li mus. Thaum no lauj, nkawd noj tshais tag ces nkawd thiaj li tuaj mus rau puag tom nroog. Tib lub sij hawm no nyob li ntawd Lis Koob Thaij mas nws twb raug yuav mus rau ntawm ib tug thawj txiv tsav xwm uas yog txiv huab tais Lij Fwv Toom ib tug thawj txiv tsav xwm thiab ntag. Lis Koob Thaij nws siv nws lub laj lim tswv yim. Thaum nws pom hais tias muaj nom muaj tswv tuaj ntoj ncig hauv lub kiab khw uas nws raug muag ntawd, nws thiaj li tau siv nws lub tswv yim no los ua kom tus thawj txiv tsav xwm ntawd yuav nws mus ua qhev rau. Ces thaum uas tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiab nws tus mej zeeg ntawm nws ib sab tab tom tuaj ncig hauv lub kiab khw yuav khoom, ces Lwj Xeeb thiab ob peb tug phooj ywg uas raug ntes los ua ke ntawd zaum tib pob ntawm ntug kev xwb ntag. Mas cov neeg uas raug ntes los muag no los tub rog yeej tsis hais li cas thiab, vim rau qhov hais tias lawv yog cov neeg uas ntxeev siab los sis hais tias lawv yog cov neeg zej zog uas tsis kam nyoo txiv huab tais es tawv nyom, ces txiv huab tais thiaj li xa tub rog mus tua. Thaum txiv huab tais xa tub rog mus tua tag ces cov tub sab no thiaj li tuaj khaws cov me nyuam no coj los muag, ces thiaj li ua rau tsis txhaum txoj cai. Ces thaum Lis Koob Thaij pom hais tias ib tug thawj txiv tsav xwm thiab nws tus mej zeeg tuaj ze ze ntawd lawm, lawv tuaj hla ntawm Lis Koob Thaij lawm. Tus thawj txiv tsav xwm txawm ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij, mas Lis Koob Thaij txawm tsis paub hais tias nws yog leej twg los yeej paub hais tias tus no mas yuav tsum yog ib tug neeg ua hauj lwm rau tsoom fwv, vim rau qhov hais tias nws hnav cev khaub ncaws uas muaj tus paj ntaub zaj, thiab tsis tas li ntawd los ntawm nws duav siv mas nws tseem dai ib lub zeb ntsuab qhia hais tias nws yog ib tug neeg uas muaj meej mom muaj hwj chim nyob rau hauv vaj loog, zoo tsis txawv li peb txheej niam no uas cov neeg muaj tsheb tab nyiam dai ka ces tsheb rau ntawm duav thiab ntag. Lis Koob Thaij thiaj li xav hais tias tus no ntag lauj, tus yuav coj kuv nkag mus tau rau hauv vaj loog. Ces Lwj Xeeb thiaj li teb ncav taw tuaj mus dawm kiag rau nws tus mej zeeg sab ko taw ua rau nws nkaug nroos yuav luag ntog. Nws thiaj li tig kiag rov qab los thiab hais tias, Koj nyuag ntawm ko, koj puas paub hais tias kuv tus thawj coj no yog leej twg, thiab kuv no yog leej twg, koj tseem kam dawm kuv ko taw thiab los? Thawj coj, yeej yog nws saib tsis taus wb nws thiaj li dawm kuv ko taw ntag. Kuv xav mas koj cia li txhib kom tub rog muab nws tua pov tseg xwb. Ces tus thawj txiv tsav xwm ntawd txawm ntsia ntsia rau Lwj Xeeb, rau Lis Koob Thaij. Lis Koob Thaij thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Au, thov txim, thov hawm koj yawg hlob. Ua ciav kuv pom koj yuav ntsia koj yog ib tug neeg muaj tsim thiab yuav tsim nom ua luaj li, thiaj li ua rau kuv tsis nco qab caw kuv sab ko taw tag nrho. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias koj yog ib tug neeg muaj hwj chim meej mom siab heev npaum li ko, es koj ho yuav lees txais ib tug mej zeeg uas taug kev xwb twb tsis muaj qhov muag ntsia kev lawm thiab. Qhov no mas tsis yog hais tias hais saib tsis taus koj, tiam sis mas kuv xav hais tias nws tsis tsim nyog ua koj tus qhev hlo li, vim koj yog ib tug neeg muaj tsim heev. Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li tias, Koj hais muaj chaw txawb chaw rau thiab, tsim nyog yog lus kawg nkaus li ntag. Thaum no ces tus mej zeeg ntawd thiaj li hais tias, Thawj coj, Nws twb saib tsis taus wb tsis taus koj ntag mas nws thiaj li dawm kuv ko taw no mas koj yuav tsum qhia cai rau nws. Cia li txhib kom tub rog muab nws txiav caj dab xwb ntag vim nws saib tsis taus koj lawm. Ces thaum no tus thawj coj ntawd thiaj li, puas muaj tseeb li ntawd tiag? Lis Koob Thaij thiaj li hais kiag rau tus thawj txiv tsav xwm ntawd hais tias, yawg hlob, cav tsis yog kuv saib tsis taus koj, koj tus tub qhe ntag yog tus saib tsis taus koj. Kuv xav hais tias yog kuv tau ua koj qhev mas kuv tseem saib taus koj tshaj li qhov no peb npaug, thiab kuv tseem yuav saib xyuas tiv thaiv koj tau zoo tshaj li ntawm no. Koj sim saib seb mas, nws twb tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li cas rau kuv, nws tseem txib kom koj ua thiab. Koj puas yog nws tus thawj coj lawm? Thaum no ces tus mej zeeg lossis yog tus thawj qhe ntawd thiaj li ceeb kiag thiab nws thiaj li hais tias, huaj, hais dab tsi li ntawm ko? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, koj tsis xav seb puas yog mas, nws yog koj tus thawj coj tiam sis koj tseem txib kom nws txib tub rog los ntes kuv. Yog li no koj kuj xav hais tias nws me tshaj koj lawm. Yog hais tias kuv yog ib tug coj es muaj ib tug tub qhe zoo li koj xwb ntshe ib hnub twg yuav coj kuv mus poob qhov taub tuag xwb lauj. Cas koj tsav niam hais khib kuv luaj li. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yawg hlob, yog koj tsis xav li cas, cia kuv ntsuas zog nrog koj tus thawj qhe no seb. Kuv yeej paub hais tias lub laj lim tswv yim mas nws tsis tuaj yeem yeej tau kuv lawm, tiam sis seb nws lub dag zog yuav loj npaum li cas. Yog hais tias nws ntaus kuv es nws yeej lawm, ces nws yeej meem ntaus ntag. Tiam sis yog hais tias nws ntaus es kuv yeej nws lawm, nws raug mob sab li cas los koj tsis txhob txhawj, txoj hauj lwm twg nws ua tsis tau kuv mam li ua rau koj. Thaum no tus thawj coj thiaj li hais tias, yog koj ua tau li ko tiag, sim los kuj sim xwb los as. Thaum no ces tus thawj qhe ntawd ntsia ntsia, luag tej hais tias noj tsis tau yuav tuag hais tsis tau yuav swb, zaum no tsis ua tiag ntshe nws yuav plam nws txoj hauj lwm no thiab ntag. Ces nws thiaj li tias, tau kawg, nam ntxiag tom ntej teb nrig tuaj mus. Lis Koob Thaij yeej paub hais tias nws tus kheej mas hais txog kev kom txuj tsis tshaj li, tiam sis nws siv nws lub tswv yim xwb. Nws teb txav kiag khiav kiag ib sab tom ntej zam zog dhau plaws. Tus thawj qhe ntawd thiaj li nthe nqho hais tias tsis txhob khiav mas. Nam ntxiag los ces thaum no Lis Koob Thaij txav zuj zus rau ub rau no, nws maj mam thaub qab los ze zuj zus rau ntawm tus thawj txiv tsav xwm ntawd. Ces thaum no tus thawj qhe ntawd thiaj li nam ntxiag los teb nrig tuaj mus, Lis Koob Thaij zaum zog nrov phooj rau ntawm tus thawj txiv tsav xwm, ua rau nws thaub ncho xuas zog ntawm nws hauv siab thiab ntsa hlo ib suab hais tias, koj nyuag qhev liam txwv koj cas tseem ntaus kuv thiab. Tub txib, cia li muab niag dev tom tswv no coj mus tua pov tseg seb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yawg hlob, tsis txhob ua li ntawm ko. Koj nyuag thawj qhe no yog niag dev liam txwv dev tom tswv lawm, tiam sis koj yog ib tug zoo thawj coj tsis tsim nyog koj yuav tua dev no, muab nws tso mus. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, yog li koj hais lawm thiab. Yog li no koj cia li los ua kuv qhev, kuv mam li them nyiaj rau koj kom ntau tshaj li nws ob npaug. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tau kawg mas yawg hlob, txawm koj them ntau them tsawg los kuv yeej kam ua hauj lwm rau koj, vim kuv saib koj mas yog ib tug neeg ua tsim nom heev. Tiam sis tam sim no kuv yog ib tug neeg txim raug ntes los xwb, raug los muag zoo yam li tej qhev. Ua ntej ntawd kuv yog ib tug tub txawg kawm txuj kawm ci kawm ntaub kawm ntawv tshaj li. Tiam sis vim yog peb lub zej zog muaj kev cov nyom nrog txiv huab tais thiaj li raug tsoos ntsoog tas, kuv thiaj li raug cab coj los muag rau ntawm no. Yog koj yuav tau kuv mus, mas koj yuav yog ib tug neeg uas txawj ntse tshaj li thiab tsis tas li los tseem muaj ib tug qhev uas muaj tsab peev xwm thiab ntag yawg hlob. Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm muaj siab heev lauj, nws thiaj li hais tias, yog lawm, yog li ntawd ne, koj tus nqi yog li cas? Thov caw koj nug kuv tus thawj tswv tau. Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej thiab nug zoj rau tus tub sab phem ntawd hais tias, koj tus neeg no koj yuav muag li cas? Yawg hlob, kuv yuav muag li 5 hom nyiaj hoj. Ha, ib tug neeg qhev xwb, neeg txim xwb, koj muag 5 hom diam? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog koj yuav tau kuv mus, twb tsis hais 5 hom, 10 hom xwb, mas tseem xav hais tias phooj ywg kawg. Yog koj tsis yuav kuv, los kav liam kuv rov qab mus zaum lawm, lwm tus mam tuaj yuav. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, o, tau tso, kuv mam li yuav koj mus ua kuv qhev kiag. Ces nws thiaj li thau zoj zeeg tau 5 hom nyiaj hoj coj los txawb nrov nrawj rau ntawd. Thaum no ib tug nyuam hluas uas ntxub Lis Koob Thaij heev uas sawv ntawm tus thawj tub sab ntawd ib sab, uas cov mas raug khi sawv hlau tag lawm tiam sis mas nws tsis raug khi. Tus ntawd ces txawm yog Mab Theeb ntag. Mab Theeb txawm khib ceev ceev hais tias ua ciav nws muaj peev xwm npaum no, nws tau ua qhev rau ib niag tub sab xwb, tiam sis niag Lis Koob Thaij no qhov qeb npaum no tseem tau ua ib tug mej zeeg rau ib tug thawj txiv tsav xwm loj thiab. Ces nws thiaj li xav kiag rau hauv nruab siab hais tias txawm li cas los xij, kuv yuav tsis pub kom kuv swb nyuag Lis Koob Thaij no li ntag. Kuv yuav tsum tau ua qhov chaw kom zoo tshaj qhov no xwb. Txij hnub ntawd los Lis Koob Thaij thiaj li raug zwm mus ua ib tug tub qhe rau tus thawj txiv tsav xwm ntawm nws ib sab uas nws nyiam kawg nkaus. Thaum no txhua txhua hnub uas nws nkag mus rau hauv vaj loog, ces nws yeej coj Lis Koob Thaij mus rau hauv vaj loog. Lis Koob Thaij yeej sawv rawv nram qub qab tas li. Thaum lub sij hawm yuav hle khau thiab yuav rau khau los Lis Koob Thaij yuav tsum tau nqa sab khau los rau nws rau. Txawm Lis Koob Thaij yog ib tug tub huab tais los txhawm rau lub luag hauj lwm uas loj lawm, tej qho no nws yeej tsis quav ntsej hais tias nws yuav khoov thiab nyo hau rau leej twg, tsuas kom txoj hauj lwm tiav log xwb. Thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij raug zwm los ua ib tug tub qhe rau ib tug thawj txiv tsav xwm, tus thawj txiv tsav xwm no mas kuj tsis yog ib tug uas muaj lub vaj huam siab nyob rau hauv txiv huab tais Lis Feej Toom vaj loog thiab. Tiam sis kuj xam hais tias nws kuj yog ib tug uas txhua txhua lub rooj sab laj ces txiv huab tais Lis Feej Toom yeej tsum hu nws xwb. Vim rau qhov tias nws kuj yog ib tug neeg laus muaj hnub nyoog thiab ua hauj lwm rau hauv lub vaj loog no los ntev lawm. Nws lub npe hu ua thawj txiv tsav xwm Tsav Faj no. Mas txhua txhua hnub uas thawj txiv tsav xwm mus ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog mas nws yeej coj Lis Koob Thaij nrog nws mus tas li. Vim rau qhov tias txhua txhua tus thawj txiv tsav xwm mas yuav tsum muaj ib tug tub qhe nyob ntawm ib sab thiab. Tus tub qhe no mas tsis muaj cai yuav nqa ntaj lossis hais tias tsis muaj cai ua dab tsi hlo li, tsuas yog hais tias xa xov los thiab txiv huab tais muaj kev sib sab laj li cas, muaj kev zwm ntaub zwm ntawv li cas, tus tub qhe no yuav tsum leg tag nrho, kho khaub ncaws rau tus thawj txiv tsav xwm hnav pov lossis hais tias nqa khau nqa thawj txiv tsav xwm li cuab yeej rau nws thaum sawv kev mus thiab thaum yuav rov qab los. Cov cuab yeej uas nws muaj cai nqa nrog ntawm lub cev ces yog ob rab nyuam chais me me ntsia ntawm duav xwb. Ces txhua txhua hnub uas Lis Koob Thaij tau nrog nws tus thawj txiv tsav xwm Tsav Faj mus ua hauj lwm nyob rau hauv txiv huab tais Lis Feej Toom lub vaj loog, Lis Koob Thaij yeej xam txhua txoj ncauj kev saib ntsuam xyuas seb yog hais tias lub sij hawm thaum uas nws dim los mus lossis hais tias thaum nws coj nws tus phauj khiav los mus es yuav khiav los mus rau txoj kev twg. Tiam sis nws lub luag hauj lwm mas nruj kawg nkaus li, yuav tsum nyob nraim ntawm nws tus thawj txiv tsav xwm nraub qaum tas li xwb, thiab thaum twg tawm plaws los mus lawm ces yeej yuav tsum tawm plaws los mus xwb, yeej tsis muaj qhov yuav tau ncaim tau nrug mus qhov twg hlo li. Thaum no lub sij hawm thaum rov qab los txog tom tus thawj txiv tsav xwm lub tsev, mas tus thawj txiv tsav xwm no nws tsuas yog yug muaj tib tug ntxhais xwb thiab. Tus ntxhais los kuj tseem tab tom nto nkauj nyob nyob ntawd thaj tsam li ntawm 13 xyoos xwb, ces tab tom yog ib phaum nrog rau Lis Koob Thaij xwb thiab. Thaum no yog hais tias los txog tom tsev lawm, txawm yog hais tias tus thawj txiv tsav xwm hais rau Lis Koob Thaij hais tias koj mus so tau, los thaum lub sij hawm Lis Koob Thaij los so ces tus ntxhais yeej txib Lis Koob Thaij rau ub rau no xwb ntag. Nws hais tias nws txiv yog tus coj ntawm Lis Koob Thaij lawm, Lis Koob Thaij yog lawv lwm tus qhev xwb, ces nws txib li cas los tau. Thaum ntej Lis Koob Thaij kuj tsis hais cas thiab, tiam sis ntsia cas zoo yam li tom qab no tus ntxhais ntawd yuav txib heev luaj li. Mas tus thawj txiv tsav xwm Tsav Faj tus ntxhais no lub npe hu ua Suab Yib no, ces yog hais tias nws txiv nyob ntawd no mas nws kuj tsis txib Lis Koob Thaij thiab, tiam sis yog hais tias thaum twg nws txiv ploj kiag ntawm qhov muag lawm, ces nws yeej ncaj qha los rau ntawm Lis Koob Thaij thiab tuav nkaus Lis Koob Thaij sab caj npab hais rau Lis Koob Thaij hais tias, koj los txog ntawm ko lawm, kuv tos tos koj ib hnub no, koj pab nce mus muab kuv tus nplooj npaim ya khuam rau saum qaum tsev saud lawm, mus muab los rau kuv. Thaum no ces Lis Koob Thaij los nws yeej ua hauj lwm sab ib hnub thiab, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, cov tub qhe coob tag npaum li no, cas koj ho tsis txib lawv, cas koj ho tos kuv xwb? Nws thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, twb yog kuv tus nplooj npaim ntawd zoo nkauj, kuv ntshai tsam lawv muab ua puas lawm na. Na thov koj pab mus muab rau kuv thiab los mas. Txawm yog nws txib Lis Koob Thaij los nws kuj tsis yog yuav quab yuam thiab yuav nthe nqho ua dub muag txig, nws yeej tsuas yog hais zoo zoo xwb. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis tau, kav tsij hais lawv mus muab xwb, kuv sab dhau lawm. Ces Suab Yib thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, yog li ntawd, yog hais tias koj mus muab, kuv mam li mus nqa peb lub ncua qab zib los rau koj noj kiag. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kav liam. Nws thiaj li hais tias, yog li ntawd ces kuv mam li muab peb txiaj npib rau koj. Los Lis Koob Thaij hais tias, kuv tsis yuav. Nws hais li cas los Lis Koob Thaij tsis kam, ces nws thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv mam li mus qhia kuv txiv, kuv yuav mus hais rau kuv txiv hais tias koj muab kuv tus nplooj npaim ua poob saud lawm no. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li ua tsis tau tes, ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, muab los muab seb nyob qhov twg. Ces nws thiaj li coj Lis Koob Thaij thiab rub hlo Lis Koob Thaij sab caj npab luag ntxhi tawm plaws mus rau nraum zoov. Thaum no mas twb yuav tsaus ntuj lawm. Tus thawj txiv tsav xwm Tsav Faj no lub tsev mas nyob rau ntawm ze rau ntawm lub zeeg tiaj zoo nkauj thiab, tiam sis mas nyob rau vaj loog xov ntom nti lawm ntsia tsis pom sab nraud. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li nce mus muab tus npauj npaim ya uas poob rau saum khuam rau saum qaum tsev lawm. Thaum Lis Koob Thaij nce mus txog saud, nws mam li tsa zoj qhov muag ntsia rau puag tim lub hnub liab pliv, pom tej paj hmab paj ntoo tawg nyob rau ob sab roob, mas hav zoov ntsuab xiab ho lub zeeg tiaj mas paj hmab paj ntoo tawg nra paug xwb, zoo nkauj tag zog. Ua rau Lis Koob Thaij txawm nres zog thiab maj mam sawv tsees saib. Thaum no ces Suab Yib thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, ua cas koj ho sawv saum ko lawm? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ua cas yuav zoo nkauj ua luaj li tiag? Koj hais li cas no? Lis Koob Thaij thiaj li koov kev los thiab hais tias, Kuv hais tias cas yuav zoo nkauj ua luaj na has. Thaum no ces Suab Yib txawm xav hais tias ntshe yog Lis Koob Thaij hais txog nws no, ua rau nws ob sab plhu liab ploog thiab nws txawm txaj txaj muag ces khoov kiag lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Lis Koob Thaij twb tsis nco qab quav ntsej ntsia nws hlo li. Thaum no ua ciav Lis Koob Thaij tuav rawv tus npauj npaim ya ntawm nws sab tes, tiam sis nws tsuj ib daim vuas zeb hle hlo plam plhuav saum lub qaum tsev ua rau Lis Koob Thaij npleem taws kiag, ces nws ib sab tes vuag zoj tau daim tw npoo tsev xwb, ua rau Lis Koob Thaij dai dai ces tam sim ntawd Suab Yib txawm qw nrov nrov hais tias, Ua, ceev faj os Lis Kuam Thaij. Mas Lis Koob Thaij lub npe Suav hu ua Lis Kuam Thaij no. Thaum no lauj, daim vuas zeb uas Lis Koob Thaij tuav ntawd ntais hlo ces Lis Koob Thaij thiaj li poob kiag los mus tsis muaj thaj, ces thiaj li los raug teb ua nws Lis Koob Thaij lub hauv caug to kiag ib qho. Thaum no ces los los ntshav lawm. Suab Yib ncaj qha los txog muab thwm tsuj tsuag saib ces Suab Yib thiaj li hais tias, Ua, rau koj los ntshav lawm os. Nyob tij ntawm no na, kuv mus nqa tshuaj tuaj pleev rau tso. Ces Suab Yib thiaj li khiav ceev ceev nkag plaws hauv tsev, tib nyuag pliag zoj nws tawm plaws tuaj txog, Lis Koob Thaij twb pawv lawm. Suab Yib thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, koj dua qhov twg lawm? Nws yos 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 mus pom Lis Koob Thaij ces Suab Yib thiaj li hais tias, Ua ciav koj txawm sim los ntawm no lawm, kuv tab tom nqa tshuaj tuaj pleev koj no. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Na, kuv twb kho tau koj tus npauj npaim lawm, twb yog kuv poob los kuv sab tes muab nias dam lawm. Suab Yib tsis quav ntsej txog nws tus npauj npaim ces Suab Yib thiaj li hais tias, Kuv saib koj lub pob hauv caug saib zoo li cas lawm. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li khoov kiag los mus saib thaum uas Suab Yib zaum ntua hauv thiab thwm zoj ntawm Lis Koob Thaij lub pob hauv caug. Lis Koob Thaij thiaj li xav zoj hais tias, Cas Suab Yib yuav ua zoo ua luaj rau kuv? Ces lub caij no los twb pib nkag rau lub caij ntuj no zuj zus. Thaum no ua pa mas ncho pa lug xwb. Suab Yib muab cov tshuaj pleev tsuaj tsuag tag nrho rau Lis Koob Thaij, Lis Koob Thaij ib nyuag tshem ib nyuag tshem nws sab ceg vim rau qhov hais tias txias thiab no dhau lawm. Ces Suab Yib pleev tsuaj tsuag tag nrho, nws thiaj li muab nws ob sab tes thaiv kiag rau lub pob hauv caug thiab maj mam tso nws cov pa sov sov ntawm lub qhov ncauj tuaj mus rau hauv lub pob hauv caug. Ob pas peb pas tag nrho, ces Suab Yib thiaj li tsa zoj qhov muag los mus ntsia rau Lis Koob Thaij. Thaum no nkawd ob lub qhov muag sib ntsia ntsoov ua rau Lis Koob Thaij txaj txaj muag, ces nws thiaj li tig kiag ntsia xam rau puag tim tej. Suab Yib thiaj li maj mam sawv tsees thiab hais tias, Xav hais tias ntshe yuav mob npaum twg no, hais cas ua rau kuv txhawj tas li lawm thiab lawm yom koj tus ko na. Lis Koob Thaij thiaj li rov qab tias, Ua, mob mob lawm os. Tam sim ntawd Suab Yib thiaj li qais tes ntsos thiab tig hlo rau ib sab thiab hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj dag xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Mob tiag tiag ho. Suab Yib ua tav muag ntsia rau Lis Koob Thaij lub ntsej muag hnyav tsuv, nws ntsia ntsia ces nws thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, yog mob koj qhov twg? Kuv twb pleev tshuaj rau lawm ne, sim saib soj. Nws rov qab khoov ntsis zoj saib ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li luag nrov nrov. Nws thiaj li sawv tsees thiab rov qab tib ntaug rau Lis Koob Thaij hauv siab thiab hais tias, Koj tus ntawm ko mas, lwm zaus cia kom txhob qhwv tshuaj kiag rau seb mob los kuv thaj niam quav ntsej. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Cas koj yuav txhawj kuv luaj na? Los yog hais tias, thaum no ces Suab Yib thiaj li teb ceev ceev hais tias, Ntuj, kuv lam txhawj koj tsam ib pliag ces koj raug mob lawm tsis muaj leej twg rau kuv txib xwb. Koj sim xav seb mas yog koj raug mob lawm kuv yuav txib leej twg? Txij thaum ntawd los txhua txhua hnub uas Lis Koob Thaij nws mus hauj lwm los, Suab Yib yeej nrhiav sij hawm los ntsib Lis Koob Thaij thiab yaum Lis Koob Thaij nkawd mus ua si thaum yav yuav tsaus ntuj uas lub hnub yuav poob ntawd. Thaum no ces tab tom los los daus, los sis hais tias tab tom los tes ua rau tej qaum vaj qaum tsev dawb pes vog, tej qaum nplooj hmab nplooj ntoo mas dawb vog. Kuj ua rau Lis Koob Thaij nws kaj siab lawm ntau ntawm qhov uas nws tuaj ua txiv huab tais Vaj Hmoob li qav num tau npaum li no lub hli, txij li thaum nws tau tuaj ntsib Suab Yib, tau nrog Suab Yib tham lus, ces kuj ua rau nws xav nyob thiab nws tsis muaj qhov kho kho siab xav maj rov qab mus tsev, thiab tsis muaj qhov yuav nyuaj siab ntsuav rau txoj hauj lwm tas li li. Lis Koob Thaij tau los nrog Suab Yib nyob tau ib lub hlis kiag xwb, los sis los nrog tus thawj txiv tsav xwm Tsav Faj nyob tau ib lub hlis ua qav num rau nws, ces Lis Koob Thaij kuj nrhiav lub hwv tsam nra tau ib daim duab qhia txog kev tawm thiab txhua txoj ncauj ke, txhua pab pawg tub rog uas zov nyob rau txhua txhia qhov chaw thoob tag nrho hauv lub vaj loog, hais tias cov tub rog zov qhov coob nyob rau qhov twg thiab txoj ncauj ke uas yuav tawm los mus nyob rau qhov twg. Yog hais tias thaum uas Lis Koob Thaij coj tau nws tus phauj Ntshiab Si es nkawd yuav khiav li cas los mus. Tiam sis kuj tseem tsis tau meej tseeb pes tsawg vim rau qhov tsis tau paub tseeb hais tias lub nkuaj uas kaw nws tus phauj Ntshiab Si ntawd nyob rau qhov twg, vim hais tias lub nkuaj uas kaw Ntshiab Si mas yog lub nkuaj nyob tob thiab nyob nraim tshaj plaws. Nyob tau ib lub hlis nkaus, Lis Koob Thaij twb yeej paub txog cov nkuaj kaw neeg nyob rau hauv no yuav luag txhua, tiam sis mas yeej tsis muaj ib lub twg uas yog cov nkuaj kaw Ntshiab Si hlo li. Thaum no ua ciav nyob nyob muaj ib hnub, hnub ntawd Lis Koob Thaij nrog nws tus thawj txiv tsav xwm uas yog Tsav Faj rov qab mus ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog lawm. Tiam sis hnub ntawd ces Tsav Faj los sis thawj txiv tsav xwm tus ntxhais uas yog Suab Yib tau tawm tuaj mus ntoj ncig ua si. Ua ciav hnub ntawd nws thiab nws tus viv ncaus nkawd tuaj, cas ho pom Lis Koob Thaij hnav ib ce tsoos coj xub ntxiag ho ncig quaj nqua, kav kiab kav khw thiab nrog tus tham tham tas nrog tus tham tham rau ub rau no xwb. Ces thaum no lauj, Suab Yib thiaj li hais tias, Niam laus, koj sim saib seb tus tod puas yog Lis Koob Thaij? Ces thaum no Suab Yib tus niam laus saib zoj thiaj li hais tias, Au, yog tiag los sav, cas Lis Koob Thaij ho tawm tuaj tau ntawd? Nws twb hais tias nws nrog koj txiv mus ua hauj lwm lawm no ne. Thaum no mas Lwj Xeeb tsuas yog tias fab fo rau ub rau no noog seb puas muaj leej twg pom dua Lwj Xeeb, los sis hais tias pom ib tug neeg thooj nkaus li Lwj Xeeb nyob rau qhov twg xwb. Tiam sis lawv leej twg lawv yeej hais tias tsis tau pom dua, tsis tau pom dua xwb. Vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb raug coj los muag nyob rau lub nroog ntawm no tau tsis ntev xwb thiab, thiab qhov chaw uas muag cov nyuam ntsuag los sis hais tias cov tub sab ntes neeg muag ntawd nyob ib qhov chaw nraim lawm, ces sawv daws thiaj li tsis tau pom dua Lwj Xeeb los sis yog Lis Koob Thaij dua. Ces thaum ntawd lauj, Suab Yib thiaj li hais tias, Nyob twj ywm, zoo nkaus li Lis Koob Thaij yuav los rau pem no lawm. Ces tus niam laus thiaj li hais tias, Wb nyob twj ywm ntawm no nkaus tos seb nws yuav ua li cas. Tiam sis mas Suab Yib hais tias, Cia rau kuv mam li mus noog kiag seb nws tuaj ua dab tsi ntawm no, vim li cas nws thiaj li tsis qhia rau kuv li, los yog hais tias nws tuaj kuv txiv li hauj lwm. Ces Suab Yib thiaj li nam ntxias mus ze zog thiab hais tias, Lis Koob Thaij, koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Thaum Lwj Xeeb hnov dheev li ntawd, nws thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Suab Yib tag, ces nws rov qab tig hlo mus nrog ib tug tswv khw tham tham lawm. Suab Yib saib zoj ua ciav Lis Koob Thaij tsis quav ntsej Suab Yib li, ces Suab Yib thiaj li hais tias, Kuv hais koj los mas, koj tuaj ua dab tsi rau ntawm no? Tig los ntawm no kuv hais koj saib. Ces thaum no Suab Yib tib chua kiag Lis Koob Thaij los sis tias Lwj Xeeb xub pwg, ua rau Lwj Xeeb tig hlo los. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj hais dab tsi? Suab Yib thiaj li hais tias, Os, tawm tuaj sab nraum no lawm, hnav khaub ncaws coj xub zoo nraug ntxiag mas cas ua txuj tsis paub kuv li lawm lauj yom, koj tus ntawm ko na. Lis Koob Thaij, qhia kuv seb yog koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Thaum Lwj Xeeb hnov dheev li no, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog koj hais dab tsi li ko kuv tsis to taub. Os, koj cas ua txuj tsis paub thiab lauj yom? Cia ib nyuag pliag saum no kuv mus txog tsev kuv mam li mus ceeb toom rau kuv txiv xwb, hais tias koj tus ntawm ko nyiag tawm tuaj mus ua si tso hauj lwm tseg. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias los yog hais tias Lis Koob Thaij twb mus nrog tus ntxhais hluas nkauj ntawm no tsev neeg nyob lawm. Thaum Lwj Xeeb xav tau kiag li no ces Lwj Xeeb thiaj li cheem zoj thiab hais tias, Tos tso, tos tso, thov txim os, twb yog kuv tawm los hauj lwm me ntsis xwb. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li ras kiag tau lawm lauj. Lwj Xeeb thiaj li cheem zoj li ntawd thiab xav zoj hauv nws nruab siab hais tias, Lis Koob Thaij no los, cas twb pom Xeeb hloov npe ho tsis hloov lub npe kom txawv kiag lub qub thiab lauj. Ua li no ces kuv yeej kawg raws tau koj xwb tiag. Lwm Xeeb xav li no rau hauv nruab siab, ces nws txawm ntsia ntsia rau Suab Yib. Thaum no Suab Yib thiaj li hais tias, Zaum no koj lees txhaum lawm los pob, qhia los seb koj tawm tuaj dab tsi nraum no. Thaum no ces Lwm Xeeb xav xav, Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Twb yog kuv tawm tuaj nrhiav neeg xwb, nrhiav ib tug neeg. Nrhiav ib tug neeg no los? Leej twg tus neeg uas koj nrhiav? Ces Lwm Xeeb thiaj li xav hais tias, txawm li cas los ib pliag Suab Yib yeej yuav mus ntsib Lis Koob Thaij xwb, ces cia Lwm Xeeb faj ib lo lus rau Suab Yib coj mus hais rau Lis Koob Thaij. Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Twb yog hais tias kuv raug txib kom los nrhiav ib tug neeg lub npe hu ua Lwm Xeeb no. Suab Yib hais lus Hmoob tsis tshua meej ces nws txawm hais tias, Lwm Xeeb. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Hais kom meej meej mas, Lwm Xeeb. Thaum no Suab Yib thiaj li hais tias, Lwm Xeeb no los? Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Yog lawm. Suab Yib thiaj li hais tias, Ua yog li ntawd, cas koj hnav ces koj ncaws ntawm ko es kuv txiv ne? Kuv txiv tsis nrog koj los los? Lwm Xeeb thiaj li saib saib rau nws ib ce tag nrho ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Ncaim ntawm koj txiv los lawm, kuv yuav tsum tau hloov khaub ncaws, txhawm rau qhov kom cov neeg pej xeem no sawv daws txhob quav ntsej dab tsi. Lwm Xeeb txawm tsis paub hais tias tam sim no Lis Koob Thaij mus hnav ces khaub ncaws zoo cas lawm los nws yeej ntaus nqi tau hais tias Lis Koob Thaij ces khaub ncaws yuav tsum yog ib ce khaub ncaws uas cuam tshuam nrog cov tub rog los sis hais tias hauv vaj loog lawm. Ces Lwm Xeeb kuj txiav teeb meem tau zoo kawg nkaus thiab txais lus tau zoo kawg, ua rau Suab Yib ntsia tsis tawm li hais tias Lwm Xeeb nws yog nws ib tug lawm. Thaum no Suab Yib ntsia ntsia Lwm Xeeb ko taw tis taub hau, ua rau Lwm Xeeb txawm xav poob siab nthav hais tias ua tsam ib pliag hais tias tus nyuam ntxhais hluas nkauj no nws tuav tau qhov tseeb hais tias kuv yog leej twg, thaum no ntshe yuav pais quav pob. Tiam sis ua ciav tam sim ntawd Suab Yib hais kiag tawm los hais tias, Koj tus ntawm ko thaum hnav cev tsoos tshiab thiab tu cev du dais li no, kuj ntsia muaj xom lees kawg lawm thiab lauj yom. Txawv hlo tus uas tawv tawv ncauj es txib los txib tsis tau lawm sav. Ces thaum no Lwj Xeeb xav zoj hais tias nyob ntev los tsam ib pliag pais quav, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj txiv hais tias yog pom koj ces hais kom koj cia li rov qab mus tsev no, vim rau qhov hais tias kuv tawm tuaj hauj lwm thiab koj ho tawm tuaj tsam ib pliag ces kuv qhov hauj lwm ho cuav xwm. Xyooj Yib thiaj li hais tias, Es kuv ho cuam tshuam nrog kuv txiv neb qhov hauj lwm li cas thiab? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kom rov qab mus tsev ces koj cia li mus tsev xwb. Thaum no Xyooj Yib thiaj li hais tias, Mus los mus los mas, ncig ib hnub no saib ib ce thiab lim lim kawg li lawm, ib pliag koj mam lawv qab los nawb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces Lwj Xeeb nraim zog tom ntej, Xyooj Yib nkawd maj mam rov qab los mus tsev lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias soj nkawd mus seb Lis Koob Thaij mus nyob lub tsev zoo li cas. Ces Lwj Xeeb thiaj li maj mam soj qab nyav ntsawv nchia raws Xyooj Yib thiab nws tus niam laus nkawd los, los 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 mus txog ntua rau ntawm ib lub tsev, ua ciav lub tsev no ho tsis nyob rau hauv vaj loog. Ib txwm lawm mas cov thawj txiv tsav xwm los sis cov nom loj tej lub vaj tsev yuav tsum nyob rau hauv txiv huab tais lub vaj loog xwb. Tiam sis ua ciav tus thawj txiv tsav xwm no lub tsev ho nyob sab nraum vaj loog loj lawm. Thaum Lwj Xeeb pom hais tias nkag rau hauv lub tsev hauv lawm, ces Lwj Xeeb thiaj li ntseeg siab tau lawm hais tias Lis Koob Thaij yuav tsum nyob rau lub tsev no xwb. Lwj Xeeb thiaj li rov qab los tos lub sij hawm tsaus ntuj tso, Lwj Xeeb mam li nkag mus. Ua ciav thaum Xyooj Yib nkawd rov qab los txog ntua, cas pom Xyooj Yib txiv fiav yeev nyob hauv tsev xwb. Ces Xyooj Yib thiaj li hais tias, Txiv, koj twb los hauj lwm los lawm los? Cas hnub no koj ho los ntxov ua luaj li? Ces Xyooj Yib txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, txiv huab tais muaj hauj lwm thiaj li hais kom peb sawv daws rov qab los tsev tag lawm. Hnub no nws mus tua tsiaj lawm. Peb cov thawj txiv tsav xwm sawv daws uas tsis muaj rooj sab laj dab tsi thiaj li tawm los tag lawm. Thaum no Xyooj Yib thiaj li tias, Au, qhov tseeb tiag yog li ko los? Es yog li ntawd Lis Kuam Thaij ne, yog koj txib nws mus ua dab tsi? Xyooj Yib txiv thiaj li tias, Au, twb yog kuv kom nws mus nqa dej tshuaj ye los rau kuv haus xwb os. Xyooj Yib thiaj li hais tias, Tsis yog, kuv hais tias ua ciav tam sim ntawd Lis Koob Thaij nqa kiag tau lub fwj dej tshuaj ye thiab ob lub khob los txawb ntua ntawd nrog rau lub phaj. Tam sim ntawd ua rau Xyooj Yib poob siab nthav xav zoj hais tias, Ua, puas tab ntawd wb nyuam qhuav pom Lis Koob Thaij nyob rau sab nraud tseem hnav ces khaub ncaws caub xub ntxiag xwb, cas txawm sis rov qab los hloov khaub ncaws ua ib tug tub qhe nqa tshuaj ye los txog ntua ntawm no lawm. Ces Xyooj Yib txawm ua tib tug poob siab tag ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij thiab hais tias, Lis Kuam Thaij, yog koj, koj mus hais tib tug txhav nroj txhav nrees li no? Xyooj Yib txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, kuv twb hais tias yog koj muaj lus txib dab tsi, xav txib qhov twg leej twg no los tau, tiam sis mas Lis Kuam Thaij nws ua hauj lwm rau kuv, kom koj txhob rawm maj los tab kaum nws no ne. Ces thaum no Sub Yib txawm ntsia ntsia tsis pom qab hais li cas, Sub Yib thiaj li hais tias, Aw, ua li ntawd los mas kuv txiv. Thaum no lauj, Sub Yib thiaj li rov qab mus rau tom nws chav lawm. Lis Koob Thaij tsis paub dab tsi txog, ua rau Sub Yib ncig nquj nquas xav ntuj ntuv. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm Tsav Faj txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub Lis Kuam Thaij, los zaum ntawm no nrog kuv haus tshuaj yej tham lus ua si. Mas Lis Koob Thaij yog ib tug neeg muaj zoo laj lim tswv yim, kev tham lus los kuj lom zem thiab zoo mloog, thiab tsis tag li ntawd los yog ib tug neeg tham lus tseem ceeb, muaj ntsiab lus tham qhov twg yog qhov ntawd. Thaum no thiaj li ua rau Tsav Faj nws nyiam thiab xav tham lus nrog Lis Koob Thaij ua si ib yam li nws ib tug tub, vim rau qhov nws yug tsis muaj ib tug tub hlo li, muaj tib tug ntxhais xwb. Thaum no Tsav Faj txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub Lis Kuam Thaij, koj lam yog kuv ib tug thawj qhe xwb, tiam sis kuv cov hauj lwm feem ntau yeej yog tso rau koj tag nrho. Kuv tus me ntxhais nyuam qhuav hlob tsis paub tab dab tsi, tej thaum nws hais lus siab koj los txhob xav li cas. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis ua li cas thawj coj, tej no xwb kuv yeej lees txais tau kawg. Lis Koob Thaij nrog Tsav Faj nkawd sib tham. Tsav Faj yog ib tug neeg uas kheev tham, nws muaj tso kav theeb, tiam sis nws kuj yog ib tug neeg zoo, nyiam tso dag tso luag, tsuas yog hais tias muaj tso tais caus xwb. Lis Koob Thaij tau noog rau Tsav Faj hais tias, cov thawj txiv tsav xwm sawv daws twb nrog txiv huab tais nyob koom tib lub vaj loog loj rau sab hauv xwb, vim li cas Tsav Faj thiaj li tawm los nyob rau sab nraum no, thiab txiv huab tais ho kam thiab tso cai rau Tsav Faj tawm los? Tsav Faj thiaj tau hais rau Lis Koob Thaij hais tias qhov tseeb tiag lawm, nws ua hauj lwm rau hauv vaj loog los tau ntev tshaj li thaum uas txiv huab tais Lij Feeb Toom tau los ua huab tais lawm thiab. Nws yog ib tug txwj laus neeg, txawm yog nyob sab hauv vaj loog thiab nyob sab nraud los txiv huab tais yeej tso siab tau rau nws. Qhov nws txiav txim siab los tawm nyob rau sab nraum no mas vim yog hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws thaum xav tau kev pab los ntawm txiv huab tais ua ntej yuav nkag los txog rau sab hauv vaj loog mas yuav yog ib qho nyuaj heev. Tiam sis tsis muaj ib tug thawj txiv tsav xwm los sis ib tug nom tug tswv nyob rau sab nraum no rau cov pej xeem tau thov kev pab li. Yog hais tias nws tawm los nyob rau sab nraum no, ces kuj yuav ua rau cov pej xeem uas tuaj thov kev pab ntawm txiv huab tais tuaj cuag nws tau, ces nws mam li ua tus xa xov mus rau txiv huab tais xwb. Txawm nyob rau hauv vaj loog nws tsis yog ib tug nom tswv loj, tsis yog ib tug thawj txiv tsav xwm nyob ze ntawm txiv huab tais xub ntiag los nws kuj yog ib tug txawj laus neeg uas nyob rau hauv vaj loog no los ntev thiab paub tej qav num hauv no ntau yam. Txawm yuav muaj coob leej saib nws qis qis xwb los nws kuj tsis xav li cas thiab. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li tau noog rau Tsav Faj hais tias Tsav Faj xav li cas yog hais tias muaj ib hnub Tsav Faj paub hais tias Tsav Faj cov tub mab tub qhe hauv no muaj neeg ntxeev siab no. Thaum no Tsav Faj txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias nws tsis xav li cas, yog hais tias tus neeg ntxeev siab los tej zaum kuj yog tim Tsav Faj thiab, ntshe yeej yog nws ua siab los sis hais tias tsis nco qab saib, tsis nco qab quav ntsej txog tej tub mab tub qhe uas hnyav ua siab rau lawv lawm, tej zaum lawv thiaj li ntxeev siab thiab. Thaum no Lis Koob Thaij thiab nws tus yawg hlob Tsav Faj nkawd tham tham txaus, ces Lwj Xeeb, ces Lis Koob Thaij thiaj li tau rov qab los mus rau tom nws qhov chaw so lawm. Tiam sis nyob li hmo no los Suab Yib kuj tsis hnov qab uas yuav los ntsib Lis Koob Thaij li txhua txhua lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj, tiam sis lub sij hawm no twb lig lig lawm. Ces thaum Lis Koob Thaij los txog rau ntawm qhov rooj ua ciav Suab Yib tseem sawv tib pob ntawd tos, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Twb lig tag npaum no lawm, cas koj tseem nyob ntawm ko, koj tsis tau mus pw los? Ces Suab Yib thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Koj tus ntawm ko mas txawv kawg nkaus li lauj yom. Tib pliag zoj tshwm plaws tod, tib pliag zoj ho tshwm plaws tom no, nrawm npaum nkaus li dab xwb. Lis Koob Thaij, koj yog leej twg tiag? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Hais dab tsi li ntawm ko kuv tsis to taub. Tib pliag zoj tshwm plaws tod tshwm plaws tod, hais dab tsi li ko? Kuv twb nrog koj txiv zos haus tshuaj yej ntawd xwb ne, es kuv tseem tshwm qhov twg thiab? Thaum no ces Suab Yib thiaj li hais tias, Kuv ntaus nqi txog lub sij hawm puas tab thaum uas koj tseem nyob tom khw ne, cas kuv rov qab los txog tom tsev no xwb koj twb ho los txog tom no lawm thiab. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tom khw twg? Thaum no Suab Yib nws thiaj li hais tias, Tseem ua txuj tsis nco qab lawm thiab. Uas yog li ntawd koj twb nrhiav tau koj tus neeg lawm los? Lis Koob Thaij thiaj li nug ntxiv hais tias koj ntaus nqi txog tus neeg twg thiab? Sooj Yib thiaj li hais tias Lwj Xeeb, tus neeg uas koj nrhiav ne. Puas tab thaum wb sib ntsib tom khw, koj twb hais tias koj nrhiav ib tug neeg lub npe hu Lwj Xeeb no tsis yog los? Thaum Lis Koob Thaij hnov dheev li no, thiaj ua rau Lis Koob Thaij poob siab nthav, nws thiaj li ras kiag tau lawm hais tias yog Suab Yib nws tau ntsib Lwj Xeeb lawm ntag. Txhais tau hais tias Lwj Xeeb twb tuaj txog rau lub nroog no lawm, Lwj Xeeb nws yeej tsis tau rov qab mus tsev li thaum uas Lis Koob Thaij pom Lwj Xeeb nqus lub nkoj mus ploj ntais ntawd lawm. Zaum no lauj, tab tom yog lub caij nyoog uas Lis Koob Thaij nws xav ntsib xav pom Lwj Xeeb tib yam nkaus, vim rau qhov hais tias nws twb npaj tau txoj hau kev tawm tag, tsuas yog twb kho ntxiv uas nrhiav kom tau hais tias seb nws tus phauj Ntshiab Si lub nkuaj kaw yog lub twg lawm xwb. Tab sis mas tub rog coob npaum li no, qhov yuav tawm tau mus yeej tsis yog ib qhov yooj yim, yuav tsum yog muaj txuj ci tes taw siab heev mas thiaj li yuav tawm tau mus thiaj yuav mus pab tau nws tus phauj xwb, ntawd ces yuav tsum yog Lwj Xeeb xwb. Ces thaum Lis Koob Thaij paub li no, ua rau nws kuj poob siab nthav, xav tsis txog hais tias yuav tom thawj thiab yuav sib ncaj tag npaum li no, uas yog Suab Yib yuav tau mus ntsib Lwj Xeeb tiag thiab. Ces thaum no Suab Yib thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Ne ne, cas rov qab ua lub ntsej muag zoo li lub puas tas nyob tom khw lawm thiab? Thaum twg ua lub ntsej muag zoo li ko mas kuv yeej paub hais tias koj poob siab los sis ceeb loj lawm. Qhia los seb puas yog hais tias kuv ntes tau tus tub sab nyob rau peb tsev no lawm? Ua cas koj yuav ceeb ntshai loj luaj li, Lis Koob Thaij? Qhia los tus Lwj Xeeb uas koj raws nrhiav ntawd yog leej twg? Kuv yeej paub hais tias puas tab ntawd tsis yog koj mus ua hauj lwm rau kuv txiv, tiam sis koj mus khoj hauj lwm xwb puas yog? Thaum no Lis Koob Thaij tsis pom qab yuav teb li cas, vim rau qhov hais tias tam sim no Suab Yib nws tsis ntseeg Lis Koob Thaij lawm, thiab tsis tas li ntawd los tus puas tab uas nws pom ntawd los twb tsis yog Lis Koob Thaij thiab. Tiam sis Lis Koob Thaij yuav tsum tau lees txais tej no kom tag thiab cia li piav tsuag tsuag kom tau qhov tseeb tam sim no, yog tsis li ntawd mas tsis tau li. Ces thaum Lis Koob Thaij paub hais tias Suab Yib nws tsis ntseeg lawm, Lis Koob Thaij thiaj li lees kiag hais tias, Yog lawm, kuv tsis yog mus koj txiv qhov hauj lwm, twb yog hais tias tus Lwj Xeeb uas kuv hais rau koj ntawd, nws tshuav kuv li nyiaj tsis tau them es kuv thiaj li mus tsib nws xwb. Yog lawm, nws tshuav kuv li nyiaj kawg, nws tsis tau them es kuv thiaj li mus tsib xwb. Suab Yib thiaj li hais tias, Nws tshuav koj li nyiaj no los? Ua nws ho txawm sim qiv koj li nyiaj thaum twg lawm? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ua ntej thaum uas kuv los nrog koj txiv neb nyob no lawm. Nkawd sib tham tsis muaj pes tsawg los Lis Koob Thaij thiaj li nrhiav txoj kev ntiab Suab Yib rov qab mus tsev lawm. Vim rau qhov Lis Koob Thaij paub hais tias li cas los xij hmo no Lwj Xeeb yuav tsum los ntsib nws xwb li, txog txij uas Lwj Xeeb twb tau pom Suab Yib lawm. Ces raws nraim li Lis Koob Thaij xav tiag ua ciav tib pliag zoj xwb, txawm sim hnov khob khob qhov rooj los ntag, nrov nrawj nrawj thiab hais kiag sab nraud tuaj hais tias, Lis Koob Thaij, cia li qhib qhov rooj, ntawm no kuv yog Lwj Xeeb xwb. Thaum Lis Koob Thaij hnov dheev ces nws thiaj li sawv tsees mus laug zoj lub qhov rooj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, Me kwv, koj nyob ntawm no xwb los sav, koj puv li cas? Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, koj yuav tuaj ua dab tsi rau ntawm no? Koj puas paub hais tias teb chaws no phom sij heev? Thaum no Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ob me kwv tij rov qab tau sib ntsib. Ces zaum no tsis muaj dab tsi yuav npog zais lawm, Lis Koob Thaij thiaj li tau qhia txhua txhua yam rau Lwj Xeeb hais tias qhov nws tuaj mas nws tsis hais Lwj Xeeb mas vim yog txiv huab tais Vaj Hmoob tau txi nrees hais tias qhov no yog ib txoj hauj lwm loj, koj tsis txhob qhia rau leej twg. Tiam sis txawm li cas los tam sim no, txawm li cas los xij, vim rau qhov tias Lwj Xeeb twb rov qab tuaj txog ntawm no lawm thiab tom thawj hais tias txog qib uas Lwj Xeeb yuav tau nqis tes lawm ntag. Lis Koob Thaij tau hais rau Lwj Xeeb li ntawd, thiab Lis Koob Thaij txawm hais ntxiv hais tias lub tswv yim ces yog Lis Koob Thaij yuav tsum nkag tuaj mus kom ti rau txiv huab tais Liaj Feeb Toom lub vaj loog, txawm yog siv lub tswv yim twg los xij, thiab yuav tsum tau ntsuam xyuas kom tag nrho kom paub meej tseeb hais tias tej rooj vag tawm nkag yog li cas, cov tub rog nyob rau sab twg thiab sab twg zov li cas, lub sij hawm twg. Yuav tsum paub tej no kom meej kom txhij, txhawm rau qhov yuav tuaj mus coj ib tug neeg uas txiv huab tais Liaj Feeb Toom muab ntes los tau lawm. Tus neeg ntawd yog ib tug neeg tseem ceeb heev thiab yuav qhia tsis tau rau leej twg. Tiam sis tuaj txog tav no, Lis Koob Thaij twb tau nrhiav tau txoj hau kev nkag mus ntsuam xyuas tau tag nrho txhua txhua yam no lawm, tiam sis yeej tseem tsis tau paub hais tias lub nkuaj uas kaw tus neeg tshwj xeeb ntawd nyob rau qhov twg hlo li. Lis Koob Thaij hais li ntawd rau Lwj Xeeb, tiam sis qhov tseeb tiag Lis Koob Thaij yeej paub zoo lawm hais tias tus neeg ntawd ces txawm yog Lis Koob Thaij tus phauj uas yog Ntshiab Si xwb ntag. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li mus zuag zog tau daim duab nrag uas nws nrag txog lub vaj loog ntawm no hais tias kem twg yog kem twg thiab txoj kev nkag yuav los mus li cas rau li cas, thaum tawm los mus yog tawm sab no nws yuav tawm qhov twg, yog tawm sab tom no nws yuav tawm qhov twg. Txhua txhua yam no Lis Koob Thaij tau muab ua twb zoo hais ib nqe zuj zus tuaj mus rau Lwj Xeeb tag nrho. Thaum pom li no tag, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua cas txiv huab tais Lij Feeb Toom lub vaj loog yuav ntom ua luaj li no? Thaum tsis tau pom koj daim phiaj nrag, kuv xav hais tias ntshe twb tsis nyuaj luaj twg, tiam sis thaum pom koj daim phiaj nrag tag tseem haj yam ua rau kuv tsaus ntuj tshaj li qhov qub lawm xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Twb yog li ntawd es txiv huab tais thiaj li muab qhov teeb meem ntawm no zais nruj tshaj plaws thiab tsis tag li los xaiv tus neeg uas tshaj li tshaj plaws tuaj mus ua xwb. Ntawd ces yog koj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li ntsia rau Lis Koob Thaij, Lwj Xeeb thiaj li maj mam sawv tsees, thiab Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me kwv, kuv tuaj ntawm no tsis yog tuaj ua hauj lwm, tsis yog tuaj ua txiv huab tais li hauj lwm, tiam sis vim yog kuv txhawj xeeb txog koj es kuv tuaj xwb. Vim txiv huab tais tsis tau muab lub luag hauj lwm rau kuv, kuv xav hais tias koj thiab kuv wb ob tug no leej twg los yeej mus coj tsis tau tus neeg hauv tawm los, thiab twb tsis paub hais tias xyov nws yog nws leej twg puas yuav tseem ceeb li cas. Tsam kuv twb tuaj pom koj tuaj nrhiav tau koj lawm wb cia li rov qab xwb. Yog hais tias koj tsis nrog kuv rov qab, tej zaum kuv yuav rov qab lawm. Qhov Lwj Xeeb hais li no mas vim yog nws chim. Thaum uas Lis Koob Thaij yuav tuaj mus ua qhov hauj lwm no, thaum nyuam qhuav sawv kev tuaj, cas Lis Koob Thaij ho ntiab ntiab Lwj Xeeb kom cia li khiav rov qab cuag nkaus li sib txeeb ua qhov hauj lwm xwb. Tiam sis thaum tuaj raws tau thiab tuaj caum cuag paub hais tias txoj hauj lwm nyuaj lawm ces Lis Koob Thaij ho yuav rov qab tso rau Lwj Xeeb, thiaj li ua rau Lwj Xeeb nws muaj tso tag kev cia siab rau Lis Koob Thaij lawm. Ces nws thiaj li hais li ntawd rau Lis Koob Thaij. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li tau teb rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, tej zaum koj tu siab rau kuv lawm, tiam sis kuv qhia rau koj hais tias, koj hais tias koj tuaj ntawm no vim yog txhawj xeeb kuv, tiam sis koj puas paub hais tias lub sij hawm thaum wb nyob ntawm ntug dej, kuv ntiab kom koj rov qab vim yog kuv txhawj xeeb txog koj tshaj plaws, tsis tsawg tshaj li qhov uas koj txhawj xeeb kuv thiab. Tiam sis lub sij hawm no tuaj tsis tuaj los koj twb tuaj txog ntawm no lawm. Yog koj yuav rov qab los xij koj, yog koj xav hais tias yuav pab los xij koj, vim rau qhov kuv txoj kev txhawj xeeb koj ces yog txoj kev uas koj yuav raws kuv qab tuaj kom ti ntawm no xwb ntag. Tiam sis koj twb tuaj ti lawm ces kuv tso siab lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces koj mam nyob na, kuv rov qab lawm. Lwj Xeeb tab tom rhais kiag ib ruam mus tom ntej, Lis Koob Thaij thiaj li cheem zoj thiab hais tias, No no los, kuv tus tij laug uas ib txwm muaj tsab peev xwm ib tseem ib txwm tshaj li, tsis keev ntshai leej twg, muaj txuj zoo npaum li no. Thaum uas lub luag hauj lwm twb yuav txog tes lawm haj tseem tso tes plaub thiab, es puas yuav tsim nyog muaj zoo txuj, puas yuav tsim nyog muaj zoo txuj ci tes taw? Ces Lwj Xeeb thiaj li npau taws vog thiab nws thiaj li tig hlo rov qab los hais rau Lis Koob Thaij, hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Koj puas paub hais tias qhov kuv yuav rov qab no ces twb yog tim koj ntag. Thaum lub sij hawm uas hauj lwm, txiv huab tais muaj ib qho hauj lwm twg tseem ceeb, kuv twb tsis nco qab hais tias yuav txeeb ua, tiam sis koj tus ntawm ko yeej tsis pub kuv paub vim yog ntshai tsam kuv txeeb koj txoj hauj lwm xwb. Tiam sis tuaj ntsib pom tau hais tias nyuaj lawm mus tsis tau no ces koj ho kom kuv pab na los? Koj puas paub hais tias kuv twb rov qab lawm, tiam sis vim yog ntxhais huab tais Paj Nyiag hais rau kuv hais tias tej zaum ntshe koj txhawj xeeb txog kuv, tsam mus ntsib kev phom sij koj thiaj ntiab kuv kom rov qab xwb. Kuv thiaj li rov qab tuaj raws koj vim yog txhawj xeeb txog koj. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm, ntxhais huab tais Paj Nyiag yeej hais yog thiab nws yeej ntsia pom. Yog hais tias ntxhais huab tais Paj Nyiag yog tus sawv ntawm no ces ntshe nws twb pab kuv lawm, tiam sis vim yog koj xwb. Koj hais tias koj txhawj xeeb txog kuv, tiam sis koj txoj kev txhawj xeeb yog los ntawm lwm tus lub qhov ncauj xwb. Ntxhais huab tais Paj Nyiag kom koj tuaj koj thiaj tuaj puas yog? Qhov tseeb tiag ces yeej yog li ntxhais huab tais Paj Nyiag hais lawm, vim yog kuv txhawj xeeb txog koj, txoj kev no phom sij heev. Qhov kuv tuaj rau ntawm no, txiv huab tais tsis tau muab ib txhiab ib kis rau kuv, tiam sis qhov kuv tuaj vim yog tus neeg ntawm no yog ib tug hauv kuv tsev neeg ntag. Kuv thiaj li tsis xav kom koj tuaj cuam tshuam rau tej teeb meem no. Tiam sis txoj hauj lwm no tiag tiag los ib leeg ua tsis tau, kuv thiaj li cheem koj xwb. Yog thaum ib tug mus coj lawm, ib tug yuav tsum qhib qhov rooj, ib tug mus dhau lawm, ib tug yuav tsum nyob nram qub qab thaiv. Tij laug, yog koj tsis xav pab kuv lawm los koj kav tsij mus koj. Thaum no ces Lwm Xeeb xav xav, Lwm Xeeb thiaj li hais tias, yog li kuv thov ib yam. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, dab tsi los tau. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, thov daim duab nrag xwb. Lis Koob Thaij thiaj hais tias, kuv yeej npaj siab yuav muab rau koj lawm. Nyob li ntawm kuv tus kheej, txawm tsis saib daim duab nrag los kuv yeej cim tau txhua txhua ces kaum txhua txhua lub rooj vag tag nrho lawm. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, yog li ntawd yuav nqis tes hnub twg? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, tos kom txog hnub uas kuv nrhiav tau hais tias kuv tus phauj raug kaw nyob rau qhov twg los tso, hnub ntawd yog hnub uas wb yuav nqis tes ntag. Tiam sis lub sij hawm no koj yuav tsum tau nyob rau sab nraum no thiab qhov tshwj xeeb tsis txhob cia kom Xyooj Yib rov qab tau pom koj dua ntxiv, vim hais tias pom wb nyob rau tej lub sij hawm yuav ua rau koj daws teeb meem tsis yeej, thiab kuv los yuav raug teeb meem mus ib yam nkaus thiab. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, koj ntaus nqi txog tus nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd los? Nws kuj zoo nkauj ntxim hlub kawg, kuv tseem xav hais tias yuav rov qab ntsib nws dua no. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis txhob ua si, hauj lwm yog hauj lwm hos. Lwm Xeeb thiaj hais tias, kuv lam hais xwb los mas cas yuav khib loj lauj. Ces nkawd thiaj li sib ncaim, nyias rov qab mus nyob nyias lawm. Muaj ib hnub os, Lis Koob Thaij nws mus nrog nws tus thawj txiv tsav xwm rov qab mus rau pem vaj loog. Ces hnub ntawd cov thawj txiv tsav xwm sawv daws tseem raug hu mus sab laj, lub rooj sab laj tseem ceeb, rau hauv ib chav tseem ceeb lawm. Ces thaum no txhua cov thawj txiv tsav xwm cov tub qhe nyob rau sab nraum no nyias thiaj ncig nyias yuj yees, tsis muaj hauj lwm dab tsi. Lis Koob Thaij thiaj li xav zoj hais tias lub sij hawm no tshwj xeeb kawg nkaus, zoo rau nws mus nrhiav lawm ntag. Ces Lis Koob Thaij thiaj li rov qab yos raws rws rau ub rau no, nws thiaj li mus kiag rau puag tom ib rem tsev deb tsawv, mus nrawm nroos rau ub rau no. Lis Koob Thaij los nws kuj hnav cov khaub ncaws tub qhe uas ntawm thawj txiv tsav xwm cov tub qhe cov khaub ncaws, ces nws thiaj li mus tau rau txhia qhov chaw. Vim txawm hais tias cov tub rog pom los lawv kuj tsuas xav hais tias yog tuaj mus ua cov thawj txiv tsav xwm li qav num xwb, ces lawv kuj tsis cheem tsis hais dab tsi. Lis Koob Thaij tuaj nrawm nroos thiab nws tsuas xav zoj hais tias, ntev tag mus no kuv twb tsis tau pom kuv tus phauj li lawm. Tas no yog kuv pom nws kuv puas yuav cim tau nws lawm ne? Los nyob rau hauv txiv huab tais Suav liab vaj loog los raug kaw nyob rau hauv nws tej nkuaj no, tsam raug kev lwj siab, nyuaj siab ntxhov plawv raug tsim txom ntau yam. Nws lub ntsej muag puas yuav tshiab thiab zoo nkauj li qub lawm? Ua ciav tam sim ntawd Lis Koob Thaij txawm hnov ib lub suab nyuam mos ab quaj tawv tawv nyob rau ib lub tsev. Ua ciav nws quaj tsis ntsiag quaj tsis ntsiag li, ces Lis Koob Thaij siab tsis tseev, nws thiaj li mus txog ntua ntawm lub qhov rooj thiaj li ncav kiag xauj lub qhov rooj qhib lug xwb. Ua ciav tam sim ntawd txawm pom ob niam tub pw nyob rau ntawm tag xwb. Ces tus leej niam txawm hais tias, koj na los ntawm no seb, los pab puag kuv tus me nyuam nws quaj dhau lawm, ua cas kuv yuav mob plab ua luaj li. Lis Koob Thaij saib zoj, nws xav zoj hais tias, ua, tus no twb yog txiv huab tais Lis Feej Toom tus niam huab tais yau los sav. Nws thiaj li mus khaws nkaus tus me nyuam coj los puag saib zoj, ua ciav tus me nyuam ntxhais twb muaj tsov paub tab tsis tsawv, ob lub qhov muag hlawv hlawv dub nciab zoo zoo nkauj ntxim hlub tag zog. Nws pom dheev tus me nyuam ntxhais xwb, nws saib zoj, ab, tus me nyuam ntxhais no cas yuav thooj li kuv tus phauj ua luaj li tiag. Yog tias kuv tus phauj yug tau ib tug ntxhais ntshe yuav zoo nkaus li tus no ntag lauj. Lis Koob Thaij tsis paub hais tias qhov tseeb tiag ces tus ntawd twb yog nws ib tug muam npaws xwb ntag, los sis yog hais tias yog ntshiab si tus ntxhais xwb ntag. Thaum no tib pliag zoj, niam huab tais nws ntswj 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 ces Lis Koob Thaij hu hu hu, cov ntxhais qhev thiaj li los zom zaws. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, neb na txais me nyuam thiab mus hu kws tshuaj los saib niam huab tais saib yog ua cas. Thaum no Lis Koob Thaij nws twb tuaj ntev lawm thiab ces nws thiaj li rov qab lawm. Ua ciav nyob los muaj ib hnub thiab, hnub ntawd Lwj Xeeb nws ncig ncig mus rau puag tom ib lub tiaj uas muaj cov paj tawg ci ntsa iab zoo nkauj kawg nkaus. Nws mus nyob rau puag tom tej qhov ntsiag to tsis muaj neeg, ces Lwj Xeeb txawm ntsia ntsia rau cov paj zoo nkauj. Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj lub suab hais kiag nraum nraub qaum tuaj hais tias, no yog ci paj tawg ua zaum kawg. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo los saib nram qub qab ua ciav yog Suab Yib. Zaum no Suab Yib ho tsis cem Lwj Xeeb ib yam li zaum tas los lawm, tiam sis Suab Yib kuj nrog Lwj Xeeb tham zoo zoo xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog koj los xav Suab Yib, Xyooj Yib thiaj li hais tias, Sib pom tas hnub tseem ceeb kuv thiab los, koj rov qab nyiag kev tuaj ua si dua lawm, kav liam tsis ua li cas. Ces Xyooj Yib thiaj li rhais kiag ob peb ruam los rau pem hauv ntej no thiab. Xyooj Yib thiaj li hais tias, Cov paj zos kawg no tawg tau nra thiab zoo nkauj tshaj li txhua txhua hom, txhua txhua phaum. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li hais tias yog cov paj zos kawg? Nws tsis muaj npe hu los? Ces Xyooj Yib thiaj li hais tias, Nws yeej muaj, nws lub npe mas hu ua paj dawb tawg thaum nplooj zeeg no. Tiam sis qhov kuv hais tias cov paj zos kawg no vim yog hais tias nws tawg zaum no tag, ces zaum tom ntej yuav tawg tsis tau lawm, vim hais tias twb yuav los daus los npu lawm. Thaum twg hais tias cov tes los dawb paug puv tag ces cov paj no yuav tuag tas lawm. Ob hnub no twb pib los tes lawm zuj zus. Thoob plaws ntawm txiv huab tais lub vaj loog no muaj ntau qhov chaw zoo nkauj ncig thoob plaws. Yog thaum ub hais tias yog tus niam huab tais puag thaum ub nws yog tus cog tseg. Tom qab no lub nroog no raug txeeb tau thiab raug hloov mus ua lwm tus huab tais li lawm, thiaj li raug xov vaj loog kem thiab tso tub rog tuaj mus ntoj ncig, ces thiaj li seem me ntsis me ntsis li no lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tag nrho lub vaj paj, lub zeeg paj no loj thiab dav npaum li no es niam huab tais ib leeg cog xwb ntag. Lawv hais xwb pob, ntshe nws txib tub qhe cog xwb. Ces Suab Yib thiaj li hais tias, lawv hais tias niam huab tais ib leeg cog xwb no hos. Nws niaj hnub tuaj sawv ntawm no tos nws tus txiv. Nws tus txiv mus txeeb teb txeeb chaw lawm, mus ua rog tim Thaib lub teb chaws tau peb lub xyoos, nws tos tos tsis pom los, nws thiaj li cog cov paj no. Ib hnub cog tau li cas, ces hnub tshiab rov qab tuaj cog ntxiv, kom ib hnub twg nws tus txiv rov qab los yuav pom cov paj tawg nra paug rau ob sab kev. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, cas yuav yog ib txoj dab neeg uas txaus tu siab kawg nkaus li. Ib tug txiv mus ua tsov rog lawm, ntshe yuav tsis paub hais tias puas yuav muaj hnub tau rov qab los. Suab Yib thiaj li hais tias, qhov tseeb tiag tseem txaus tu siab tshaj li qhov ntawd thiab. Thaum tus txiv swb rog ces yeeb ncuab thiaj li tuaj txeeb tau. Lawv twb tau teeb tsa nws tus tub los ua huab tais. Thaum ntawd tub huab tais nyuam qhuav muaj hnub nyoog 15 xyoos xwb, ces yeeb ncuab thiaj li tuaj tsoo thiab tuaj txeeb tau, thiaj li muab tub huab tais tua tuag lawm, thiab thiaj li muab niam huab tais coj mus kaw rau ib chav. Niam huab tais quaj quaj thov hais tias thov cia kom nws tau raug kaw, kom pom nws cov paj tawg nra txhua txhua niaj mus rau txhua xyoo xwb, es nws yuav nyob ntawm nws cov paj tos nws tus txiv. Tiam sis tus huab tais tshiab uas yog Lij Fab Toom mas siab phem kawg nkaus li, lo lus thov kawg ntawm niam huab tais xwb los tseem tsis kam thiab, thiaj li muab niam huab tais coj mus kaw rau ib qho chaw uas phem tshaj plaws. Qhov chaw ntawd ces yog qhov chaw uas muab nws tus tub tua thiab cov tub rog uas tsis kam los tua nws tus txiv huab tais nim no tog ntawd tua ua ib pawg puv nkaus rau tus kwj. Ces thiaj li qhib kiag ib lub qhov rooj xov nqaj hlau thaiv tag nrho, cia rau niam huab tais tau pom cov pob txha ntawd txhua niaj mus lawm txhua xyoo xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua yog li ntawd koj puas paub hais tias qhov chaw uas niam huab tais raug kaw ntawd yog qhov twg? Suab Yib thiaj li hais tias, kuv tsis paub, tiam sis mas tas li kuv nyiam nyiam mus ntoj ncig nce tej toj roob hav saib thaum lub caij uas nplooj ntoo hlav ntawd, kuv pom ib lub tuam tsev tsis muaj qaum tsev, tsis muaj qhov rooj tsis muaj qhov rai, muaj kiag tej lub qhov dub nciab rau hauv lawm xwb, nyob npuab rau ntawm ib tug kwj ha tig tuaj rau puag tim taw tsua lawm. Kuv xav mas yuav tsum yog qhov ntawd lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua, yog li thov koj coj kuv mus saib thiab puas yuav tau. Hauv Lwj Xeeb lub siab nws xav zoj lawm hais tias qhov chaw twg niam huab tais raug kaw ces qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas txiv huab tais Lij Fab Toom yuav muab txiv huab tais Vaj Hmoob tus neeg uas nkawd kom tuaj nrhiav ntawd kaw rau qhov ntawd thiab ntag. Suab Yib thiaj li hais tias, nws nyob deb heev, yog yuav kom pom mas yuav tau nce roob tsua mus thiaj li pom, tiam sis lub caij no nrau xib nrau npu twb pib npog saum tej hauv tsua lawm, nws nplua thiab no heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua yog li ntawd lub roob tsua koj hais yog lub twg? Thaum no Suab Yib thiaj li hais tias, cas zoo yam li koj xav paub ua luaj li. Cia rau tej thaum kuv xav txib koj heev kuv mam li qhia rau koj es thiaj li yuav muaj qhov sib pauv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tos tso mas, thov koj thiab lawm mas, thov koj qhia kuv, koj yuav txib kom kuv ua dab tsi tam sim no yeej tau tag nrho. Suab Yib thiaj li hais tias, koj hais tiag li? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tiag hos. Ces Suab Yib thiaj li hais tias, koj mus de kom tau ib teg paj zoo nkauj kom puv nkaus rau kuv lub pob tawb no, los txog kuv mam li qhia rau koj. Ces Lwj Xeeb thiaj li Tam sim ntawd zuag tsuag tsuag zuag tsuag tsuag tau ob peb reg paj, ntsaws tsuag tsuag ntsaws tsuag tsuag rau hauv pob tawb thiab lwg nplooj tsuag tsuag tag nrho. Tib pliag zog Lwm Xeeb tau kiag tib pob tawb paj zoo nkauj kawg nkaus, coj los cob kiag rau Sooj Yib thiab nug kiag rau Sooj Yib hais tias, Nws yog lub roob twg? Sooj Yib thiaj li hais tias, Qhia kuv seb vim li cas koj thiaj li xav paub ua luaj li. Thaum no mas Lwm Xeeb mas maj kawg nkaus li lawm ntag thiab nws ntshai kawg nkaus tsam pliag ces Sooj Yib ho tuav tau qhov tseeb thiab. Tiam sis Lwm Xeeb ho xav zoj hais tias yog yuav maj npaum no ntshe yuav tsis tau, ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Koj txawj dag dhau lawm, kav liam koj tsis qhia los tsis ua cas, lwm npaj tsis txhob txib kuv lawm. Ces thaum no Sooj Yib thiaj li hais tias, Ab, lam dag xwb mas ces yuav chim zoo luaj li, nws yog lub roob tid. Sooj Yib hais kiag li no thiab taw tes rau puag tim lub roob tsua uas nyob tuaj rau nram qub qab ntawm txiv huab tais Lij Fwv Toom lub vaj loog. Yog tias koj yog ib tug neeg yuag, tsis hais yuav yog koj yog noob yuag muaj mob lwj siab ntxhov plawv lossis hais tias khwv khwv es yuag ua rau lub ntsej muag laus laus ntsws ntsws phem phem dab tuag, tsis hais yuav yog txiv neej poj niam los xij, kuv thov caw koj los siv tus tshuaj ntawm no tom qab koj noj tas li peb hnub koj yuav hnov koj tus kheej qab los tuaj, thaj tsam li ntawm xya hnub mus rau 10 hnub koj yuav hnov koj tus kheej pib puv. Thaum no koj hnav cai tshiab los phim, cob sawv kub los zoo nraug, ntawm koj lub ntsej muag uas laus laus ntsees ntsees los yuav rov qab nruj tuaj, koj lub zog los yuav rov muaj. Yog leej twg ho xav kom lub paj tsiab 30 xyoo no koj ho rog tuaj xws li luag tej no ces ho maj maj sau ntawv ncaj nraim tuaj mus rau tus xov tooj uas yog 77820544 lossis yog hais tias 78964549. Ho yog leej twg ho tsis nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no no los nej ho sau raws li daim duab uas kuv muab tso ntawm no rau nej tau pom, lossis hais tias tus Facebook page uas nyob ntawm daim duab ntawm no ua tsaug ntau. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim no lawm thiab. Yog li ntawd thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.